Mual sung ka tlau caan a sau tuk cang re a thei. Taksa thinlung thlarau aa zaw damnak a herh. Koi ah in teinak ka hmu lai Leicung ah hmuh khawh a si lo Leiharnak tei kho tu cu Van siangpahrang Emmanuel. Bawipa sin lawng hmuh khawhmi Nun hlun ka sual ngaihthiamnak Kei ka hmuh cang caah ka thangṭhat Nun thar hmuhsaktu Hawi dawt na thilrit Khrih sin chan cang law. Amah sin lawng dinnak na hmu lai. Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw? Atu ah hin Khrih cu panh cang law. Porhlawtpi ding zeihmanh ka ngei lo ee. Hi lei ah Tlamtling lo lei ah Bawipa thawng lawng in a si ko kan nun ngeitu. Thlichia nih ka nun kulh hmanhseh Bawipa ka sinah um ka A ka kaltak bal lai lo. Van siangpahrang Emmanuel. Bawipa sin lawng mu komi nun hlun ka sual ngaihthiamnak kei ka mu cang caah ka thangṭhat nun thar hmuhsaktu. Hawi dawt na thilrit Khrih sin cha cang law. Amah sin lawng dinnak na hmu lai. Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw? Atu ah hin Khrih cu panh cang law. Sunparnak in a khatmi a nung Pathian ka ṭhawnnak ka zeizong na si. Ka ṭhawnnak ka zeizong na si. Na lungneihnak cu na sinah um. Na sinah um. Nang ka ngei nu chun tlam a tling. Hermi le duhmi dang um lo. Bawipa sin lawng mu khomi nun hlun ka sual ngaihthiamnak kei ka hmuh cang caah ka thangṭhat nun thar hmuhsaktu. Hawi dawt na thilrit Khrih sin chan cang law. Amah sin lawng dinnak na hmu lai. Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw? Atu ah hin Khrih cu panh cang law. sunparnak kaltakmi bawi an tlawm e. An bawi ṭhutdan cu an min hlawtnak ca an hman. Lei siangpahrang an sui luchin lawng an dawh hna. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Mi sual keimah caah a nun a pek. Hling luchin an sin, vailam ah an thah. Aa dawh khun ko ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu misual kei ca ka phorhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi Pathian le misual remnak, chim ding le phuan ding dang ka ngei lo, aw vailam ti lo cu. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu kei ca nunnak. Luruh tlang ah ningzah mualphonak a ing. Chiatserhnak thing ah remnak thisen cu a luang. Misual kei ca taksa thinlung thlarau damnak. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Misual keimah caah. Hling luchin an chin, vailam ah an thah. Aa dawh khun ko ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu misual kei ca ka phorhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi Pathian le misual remnak, chim ding le phuan ding dang ka ngei lo, aw vailam ti lo cu. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu kei ca nunnak. Te hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian ṭha tuk i nihin ni caan zong amah thangṭhat kho ding hi vial minung hna hmunkip kakip in siseh Khrihfabu zong hi zat minung hna nan rak khawh chuah khawh caah hin nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih pumpak cio nan chungkhur khar cio khuatlawng lam dimi vialte Bawipa in thluachuahnak kan pe hna seh. Rawhrang hi ka tha tho ngai. Kan biakinn hi A hlan cu a lai tiang hrawng hi kan rak dan i kalei kap khi cu innka kan khar i kalei hrawng hi hlei in kan chiah i atu hi cu a pahnih nawn kan on cang i kan hong khat ngai cang i pum zongah kan hong ṭhang chin lengmang, kan hong karh chin lengmang i nan cungah kan i lawm. Cu lawng si lo, Khrihfabu weekly cawlcanghnak zong hin kan ṭhangcho ngai ting ka ruat. Niruk ni thlacamnak zong ah hin nan tam chin lengmang. Tu le bang cu ni chiar thlacamnak kan tuah i pangan paruk Sia Zahe Lian le senior nih a kan hruai i cu zong ah cun ṭhahnem nawn te nan chuak chin lengmang i area kip tete hin kan i thar chuah cio hna, thazaang kan la cio hna, kan cawl kan cang cio hna i nan dihlak cungah kan i lawm. Pumh le khawmh zong a dangdang zong he chatlaw tiah si khawh chungin luhchuah khawh le cawlcangh khawh le thazaang la cio ko hna si law ti zong kha lunglawmhnak van chim va kan duhmi si. Tuni ah hin hmun dang ka dang in, Khrihfabu dang in, hmun dang ka dang in a kan pumpi mi nan um a si an zaangfahnak te nan umnak in rak dir lu law donnak te tuah kan in duh hna i nan mui zong hmuh kan in duh hna i zaangfahnak tein ka dang i kan pumpi mi nan um ahcun nan umnak dir ning kan in sawm hna. Ya anal te chung zong anal nu le pa zong kan in hmuh hna le kan i lawm. Cun teh dang kha nan um maw kha? Khi ka lei khin Norway lei um kan pumpi mi kha cu Josia oh Norway lei na kan pumpi mi si. Ka lei zong khin nan um hoi, ka zong nan um hoi hna. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nai hrawnghrang US si Australia le Norway le Denmark le hmun dangdang kengkik lo zong khual tete kan nei peng hna i kan i lawm tuk. Nan um nan kalnak cio ah Bawipa nih thlaw an chuah cio hna selaw ti zong kha chim kan duh. A lei khun tein tuni ah hin Pu Van Ceu kan chat chairman zong, cun hika hmun ah CBC USA kan GS zong Rem Dr. Ceu Lian Thang an nih hi CBC USA EOIO in CBC USA IOP in ram chungah Mizoram ah India ram ah khual va tlawng ding le va ton ding le kan miphun va hnem ve ding in phun phun rian ṭuan ding in fial an si. Tu khat thla khat luklak an kal i a ba zong an ba ngai te. Nai taktak te khan phan kan GS hna cu nizan kha phan i nan pahnih tein nan mui kan i hmu hna le kan i lawm. Van dir ve thau nan pahnih ning tein se kha e kan kut beng hna si lo. Kan i lawm, kan i lawm. Miphun ai on rethei ngai in kan ram ah an kal i thla an campi hna, thawngṭha an chim hna, meeting an tuah, rian an ṭuan i nan cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk. Nan cawlcanghnak vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram seh law ti kha van chim ta ka van duh ve mi si. Pathian nih a kan zaangfah i kan Khrihfabu chungin ai ṭhi-ummi vialte hna nan cung zong kan i lawm. Biakinn nai cikua i ṭhi-ummi, naite a ṭhimi, meithla ni 11 ah khin Iowa hika hmun ah Pa John Sang Zalian le Nu Tial Din Sung cu zong cu ṭhitumnak an nei kho i nizan bak kha Indianapolis ah an rak ra i thlacam piaknak program ti zong inn ah an tuah ṭhan i nan i pumh khawh ahcun zaangfahnak tein van dir u law hmuh zong kan in duh hna i kan i pum kho rih lo ti. E cun nizan ah khan kan Khrihfabu chung siam ah Khrih sunpar le Van Cin Thang ka hmun te ṭhitumnak zong kan tuahpiak i kan i lawm taktak fawn. Kan i pum kho ahcun pum kho lo men lai ti. Pastor ngaingai dah ti lo hi cu ṭhitum thaizing pum hi cu har deuh ko hi aw. Ah, cun hika hun ah kan Khrihfabu in pa Ni Cung le nu Biak Tin nihin bak hi Dallas ah ṭhitumnak puai an tuah ve i kan Khrihfabu aiawh in kan pastor Reverend Thawng Lian, Saya Bawipa cuka hmun ah cun a kalpi hna i hi vialte in pathum zong hi kan in lawmhpi hna. Pathian nih thlawn chuah hna seh, fanu fapa ro sung in pe hna seh law Bawipa nih in hmang ko hna seh ti kha hon langhter kan duh ṭhanmi si. Salong salo tuni kan hmuhmi pangpar dawhdawh hna a kan hlut piaktu hi Pu Amos Hranglung le Pi Mary Sui an fapa Pa Nelson Bawi Cung Lian kum khat chuahcam tlinnak le Pu Bawi Lian le Pi Ni Van Zing i ṭhitum camtuak lunglawmhnak ca Bawipa sin i an pekmi lunglawmhnak an hun chimmi si. Nan cungah kan i lawm. Pathian nih nan nuva thlawn chuah hna seh. Kan fapa Nelson zong Bawipa nih thluachuahnak pe seh law kum vui tu tik zong damten nan phak khawh nakhnga Bawipa nih lam in hruai hna seh. Thlacamtu zong nih thla kan campiak te law ti zong langhter kan duh. Kan theih bantukin kan Khrihfabu nih hin kan mino pawl nih hin biapi te kan he ruah pengmi cu America he kan va ṭhawng ti cu si lo nain Europe i kan mino tete hi kan sian herh ngai hna. Cucaah Europe kan mino he zeiti maw deuh i hawikomh le thlarau lei hrim i pawikomh deuh le mino tampi Bible siang an kai khawh ve nak hnga le mino tampi Khrih hnuzultu ṭha an si khawh nak hnga le network zeitindah ramkhat le ramkhat kan mino hna zong kan i pehtlaih lai i thlarau lei zong kan i tharchuah lai ti kha biapi tein timhlamhnak ngeih a si i cucaah cun tu hi kan mino 30 hrawng hrang hi tu hi mah cu program ah cun kal an i tim. Khualung duh hmuh le vacation le ram ṭha ṭha le hmun nuam nuam va hmuh duh ah si loin Europe ram i ummi mino pawl a bik in Denmark le Norway ummi he tam deuh vak in kan ṭhan khawhnak hnga ding ca timi program kal an i tim. Kan sayate Pastor Van Ṭha Kam Thang le Sia Van Biak Tling nih an zulh hna lai i program phunphun tu timhlamhnak an ngei. Cu an timhlamh i umkalnak ah vai ah rak kan bawm ve u ti kha cu a har deuh lai caah tiah sabuti thaw takin zuarpiak nan timh hna. Hmaizarh si lai cu meithla 26 ah khan si lai pum di a si lai i sabuti samusa ti bantuk a caw ti pawl si lai i case van i ken tung te hna u. Cun zel zong kuat khawh ṭhiamṭhiam si. Pom dia khan sabuti nan ei ṭhiamṭhiam ko kha. Le cucaah khi ni cu ka dangdang ah sabuti ei loin sanpio ṭhamin caw ei loin hika Khrihfabu i kan mino pawl nih kan zuar dingmi sabuti le sanpio le sapherh pawl kha caw cio hna usih. Ngaingai te ti ministry ca i tha kan peknak hna le a si ko caah ti te kha thawng van thanh ta le van chim kan duhmi si. June thla ni riat khi kan i ngaih tukmi Khrihfabu pi bupi sport day tuah kan i tim ṭhan. Bupi sport day hi special timlam a si tawn nain a taktak ah minung kan tlawm tawn. Cucaah zaangfahnak tein khuami hna, tlangmi hna, chungkhar hna, hi ni hi cu program pawl he rak kan hrial piak deuh ti kan duh ko. Khua pumh ti bantuk, chunhthah ti bantuk le thil dangdang hei ti bantuk ṭhialkam deuh awk a ṭhami paohpaoh cu kan kian u law cun pastor te le zung rianṭuantu a dangdang zong hi kan hrial piak deuh hna u law hi ni ah hin cun bupi tein hmunkhat te ah lente celhṭinak a hawikomhnak ngei hna si ti kan duh i ministry dangdang pawl zong kha ṭhialkam awk ṭhami paohpaoh cu rak kan ṭhialkam viar u law kan dihlak te tu in hawikomhnak le lente celhnak caan hmang hna si ti kan duh. Tuzaan hi men ministry kan pa le hruainak pa paohpaoh hika century ah pumhnak kan ngei ṭhan lai panga in pasarih tiang si. Men ministry hi an i zuam ngaingai. U le nau hna thapek ngaingai kan hau. A bik in nupi le kan in nawl fawn hna. Nan pasal le vialte zong men ministry pumhnak le cawlcanghnak ah an i tel khawh ve nakhnga thazaang rak pe ve hna u law. Cun nanmah zong nih pumpi khawh ṭhiam si. Nu kha pum lo, pum ngah lo ti si hrim lo. Nupi le te zong nih rak hruai ko hna u law hmunkhat te ah i pum le khawmh ṭi le cawlcang ṭi hna si tuzan pum zong um lai ti kha sawm kan in duh ṭhan hna si. Kan fale tangli in tang sarih tiang July thla ni hra ni 13 khi kan fale ca kemh kan nei lai cawnpiaktu si a sai lo si te lai. Tu tein thlacamnak kan herh. Thlacamtu volunteer kan herh. Reverend Ram Mawng sinah thlacamnak he pehtlai in hal khawh le min pek khawh a si lai. Atu hi minung limit tu a si lai caah zaangfahnak tein tuan lang deuh tein June thla ni hnih hlan ah min nan rak peknak lai form nan rak phihnak lai kan in nawl hna. Detail information le camp umtuning le thawhvo kong cu hika chungah ca fiang tein kan langhter i form ah um te lai. Hi PowerPoint zong kan in kuat hna lai fel deuh in rak zoh te u law ti kha sawm kan in duh hna. Indianapolis ah hin CMFI kan ti Indianapolis Khrihfabu vialte fonh in pastor vialte hawikomhnak kan nei cu hna nih cun zeikhom si hmanh ah Indiana pumpuluk i kan fale hna caah tiah thlarau lei i tharchuahnak revival program tuah kan i tim. Siasai lo thang kan sawm mah zong nih caan kan pek caah kan i lawm. Atu hi May thla 27 in 30 karlak ah khin si te lai i hika FBCI Falam Baptist Church of Indiana timi hika zawn i kan kamte thlan kamte hi Rong Hill kamte i u i vei ah khin a si te lai i cu caan zaangfahnak tein nan rak chuah cio nak lai a bikin nan fale pawl kan fale pawl mirang holh a hmangmi pawl zong kha biatak tein thazaang an lak khawh nak hnga ding caah thlah khawh rak zuam cio hna u law ti kha chim kan duh ṭhan. Donghnak bik ah update van in tuah hna zong kan duh. Kan Khrihfabu nih tu kum ah biapi tein kan i timhmi cu 1.5 million a si. 1.5 million ting hlei nga fund kawl si ti kha kan i timhmi si kaw. Nihin ni tiang ah a thomi hna hi chungkhar 148 nan si cang. Nan dihlak cungah kan i lawm. Kan chim voi hra, voi khat pek ah dihlak theng hi pek kha a hau lem lo. Voi khat pek ah pe khomi kan um le ṭha ko. Cun voi hnih ah seh ka ṭhen timi zong ṭha ko. Voi thum voi li in seh ka ṭhen timi zong ṭha ko. Thlachiar tein seh ka thawh ti zong kha ṭha ko. Nanmah le nan siarem ning cio in thawh khawh cio a si. A tihin ni tiang a thomi hi 148 kan si cang hna. I thawh ai timi a tho rih lomi hi minung 9 chungkhar 9 hrawng kan si. Hi kan i tinhmi hi ting 15 cu si kaw tu hi ting khat le thong 70 le cu hrawng khi a chuak e. Atu hi a chuak dingmi hi ting khat le sorry, ting 13, ting 13 hi a chuak ding a si. I hmannak hi khattale khan zoh ulaw kan song le kan AV le song hi kai zei kan ti lai cu, song proof ka ti lai maw, cu vialte hna ca hin ting hnih le cheu kan ti i lam chuahnak ah ting hnih le cheu kan ti i kan miphun dothlen lio a si nan theih bantukin kan ram ei awk din awk kan miphun ralzaam tiban IDP ti vialte caah ting nga tel ci hmang te seh law kan interest hi atu ning tein ka tuak i ka tuak i atu ning te kan pek ahcun ting za le ting 15 ting 20 dengmang he a dih ding si. Cucaah cun tuan tein pek zok kan hau kan ti, ting 40 kan bat mi kha tu kum ah a tlawm bik khi zat tal khi cu ting nga le cheu tal cu i pe te seh law kan ti. Atu ning ahcun a dihlak te khin a tuah kho pakhat hmanh kan si rih lo. Kan thawhmi ting khat le thong 70 hrawng si rih i cucaah cun u le nau hna, kum zong hong kal pah zuahmah cang i nan ruah ciami si ko lai, thawhbur a tam si ko lai, sihmanhsehlaw zei si hmanh ah hi te hi kan ti khawhnak lam cio in thla rak cam cio si law i zuam cio ko hna si law hihi pumpak ca men ah si lo, Khrihfabu le miphun le kan ram ca a si, Pathian ca a si. Ni chiar te hi kai kan ṭhutnak kan biakinn pi tuan te i kan pek khawh i kan lim khawh ve nak hnga ding le phaisa tete zong kan ministry ca tam deuh kan hman khawh nak hnga ding caah si ko caah khan cute cu van chim van langhter ta thazaang pek ṭhan kan in duhmi hna si. Tuni cu special in pum dih tikah nan dihlak free in coffee din khawh si te lai, kan coffee kan ser lai e, coffee din pan i hawikomh caan kan hmang te hna lai ti kha tuni caan i thawng nan sin i van thanh kan duhmi si. Pathian ṭha, tu zingka zong hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat kho in caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Kan dihlak tein kan dir lai, Baibal ca ka rel lai, ka hnih thum ka chim lai i kan dihlak tein Pathian sinah i apnak kan nei hna lai. U le nau hna, dir khomi paoh cu kan dihlak tein dir tuah hna si tiah sawm kan duh hna. Tu chudah hi nan theih lengmang mi Baibal ca hi nan thinlung ah kan thinlung ah ruat si ti ka duh. Johan ngan 8 relnak 7 binak kan rel tikah van rel ka duh. Nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa bik seh tiah an hun ti. Cun a hun kun ṭhan i vawlei ah ca cu a ṭial ṭhan. Cu bia cu an theih tikah pakhat hnu pakhat in an i zukphiak dih. Upa pawl kha an i zuk hmasa, Jesuh lawng cu a tang i a pawngah cun minu kha a dir ko. Ding tein a hun ṭhu i minu khuazei ah dah an si dih? Nangmah sual phawtu dingah pakhat hmanh an tang kul lo maw tiah a ti. Minu nih cun Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo, va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa in thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, broken society timi sualnak in a khatmi vawlei ah pawngkam ah kan ṭhut tikah hin kan u kan nau nih maw, kan hawi kan kom nih maw, kan hruaitu hna nih maw, pastor te lila zong kan si kho men, evangelist zong kan si kho men, rianṭuantu pa zong kan si kho men, kan nupi zong an si kho, kan vale zong an si kho, kan fanu kan fapa kan hawikom zong an si kho. Minung nih cun sual he kan i kawl, sual he kan i phaw, kan i thangchiat. Hi minu zong hi a pawngkam mi nih cuticun na um e, na sual e, pa nai duh e, cu e khai ti a sual he an phawt i an thah deng. Thi awk tlak na si e, sual phawt awk tlak na si e, a mit hmanh cungah hoih ngam lo tiang a lu aa khun i ningzak lamang in a um. Cu lio ah cun Jesuh Khrih sinah kan ratpi lai, Jesuh Khrih nih that u a ti rua lai le Jesuh Khrih nih hi bantuk misual mi cu lung in chep u a ti rua lai ti an rak ruah nain Bawi Jesuh Khrih nih cun sualnak ka ngei lo timi nih chep hmasa u ti. An dihlak in an i zukphiak tikah Bawi Jesuh Khrih nih minu sual an phaw ngamtu an um ne lo maw a ti. Bawipa hman um lo ee. Ka fanu keimah zong nih hin sual kan phaw lo ee. Amah belte hi hnu ah hi bantuk sualnak va tuah ti hlah. Sual kan phaw lo tiah Bawipa min thangṭhat Nong nih sual i phaw hmanh si law Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmang sual an phaw ti lo. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmang in mithiang ah an cohlan. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih min hmang in miding le miṭha ah amah fanu fapa ah a kan cohlan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah hin Pathian sinah lunglawmhnak chim hna sih. Kan sualnak vialte Bawipa sinah ngaihthiam hal ṭhan hna sih law Bawipa sinah lunglawmhnak he thla camṭi ding kan sawm hna. Kan dihlak thla kan cam lai. Hallelujah cungnung ve kan biakmi kan Pathian ka Pa. Sual a kan phaw lotu ka Pa. Kan sual a kan ngaithiamtu ka Pa. Minung nih sual a kan phaw te ka Pa. Minung nih a kan thangchiat. Minung nih kan tlin lonak a kan kawl. Minung nih kan santlaih lonak hi Bawipa kan kawl. Mi chambau na si, mi tlinglo na si, misual na si. Cucu na tuah, khakha na tuah. Thih awk tlak, biaceih awk tlak, thangchiat awk tlak, mualpho awk tlak na si tiah a kan ti. Sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih nih cun ka fa sual kan phaw lo ee tiah Bawipa na kan ti. Pathian nih cun Bawipa maw ka pa Jesuh mang in sual na kan phaw lo, kan sual na kan ngaihthiam caah Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Maw tuzing ka caan zongah kan nih vialte hi Bawipa ṭhatnak le dinnak ti ah na hmaika dir ngam ning kan um lo. Tlinlonak a khatmi lawngte, santlaihlonak le chambaunak khatmi lawngte kan si. Maw ka Pathian na kan ngaihthiam caah kan i lawm. Tuchun i kan rat tikah ngaihthiam a haumi kan ngaithiam rih. Thazaang a dermi hna thazaang ṭhawnnak kan pe rih. Ruahchannak a dongmi hna ruahchannak kan pe rih. Nangmah sunpar le ngannak kan in peknak khuaruahhar thiang thlarau nangmah kan in sawm. Kan nunnak na kut ah kan in chan. Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Zungzal a hmunmi Pathian zeizong vialte sertu cungnung bik Bawi. Mi sual kan nih khamtu ah minung sinak i lak in vawlei ah na ra. Ka zumhmi cu kan Pa Pathian, ka zumhmi cu Pathian Fapa, ka zumhmi cu Pathian Thiang Thlarau, Pathian cu thum ko Pathian, ka zumhmi cu thawhṭhannak ah zumtu hna kan tho ṭhan lai. Ka zumhmi cu min sunglawi bik Jesuh. Misual na kan dawt ruangah Misual na kan dawt ruangah kan tuar ding na tuar i ngaihthiamnak kan hmu. Muihnak thlan khor chung lak in vancung sunparnak he thihnak in na tho ṭhan. Kan zumhmi cu kan Pa Pathian, kan zumhmi cu Pathian Fapa, kan zumhmi cu Pathian Thiang Thlarau, Pathian cu thum ko Pathian, kan zumhmi cu thawhṭhannak ah zumtu hna kan tho ṭhan lai. Ka zumhmi cu min sunglawi bik Jesuh. Ka zumhmi cu zungzal nunnak, ka zumhmi ngaknu thiangfa, ka zumhmi zumtu hawikomnak, Bawipa thawkmi Khrihfabu, ka zumhmi cu Khrih rat tikah mithi an tho ṭhan lai. Ka zumhmi cu min sunglawi bik Jesuh. Ka zumhmi cu kan Pa Pathian, ka zumhmi cu Pathian Fapa, ka zumhmi cu Pathian Thiang Thlarau, Pathian cu thum ko Pathian, ka zumhmi. nih a tei lo. A zungzal dong loin thangṭhatnak kan pek Bawipa. Ka ruahchannak hrampi, ka teinak hriam na si. Ral lianngan thawng hmanhseh, Bawipa kan ngei ca ka lawm. Aw muinak nih kan kawl hmanhsehlaw, thihnak vialte an lo dih kan sinah na um ca. Vangphan tiang zungzal hla kan sa lai, a kan kaltak bal lomi dawtu Bawipa kan ngei. Vangphan tiang thangṭhat kan dai lai lo, a thisen sungin tlanmi van siangpahrang fa kan si. Ka ruahchannak hrampi, ka teinak hriam na si. Ral lianngan thawng hmanhseh, Bawipa kan ngei ca ka lawm. Aw muinak nih kan kul hmanhsehlaw, thihnak vialte an lo dih kan sinah na um ca. Vanphan tiang zungzal kan sa. thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak a si cang. Fapa nih luatter mi cu an ka leiba chang, ka leiba chang, a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak a si cang. Fapa nih luatter mi cu Zohhmanh than kar lungai thaw khiang rang puan lawm. Hallelujah, thangṭhat u. Hallelujah, thangṭhat u. Thihnak in a tho Thangṭhatnak vialte kan pek. Amen. Kan zate kan ṭhu hna lai. Hlasa ding kha kai chung ve ko law. Baibal ca kan rel ta lai. Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruknak. Cucaah thlaici tlawmte a tuhmi nih cun tlawmte an zun tawn. Thlaici tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa, thawhṭhan ni sunglawi dam tein na kan phakter i minung hi vial nangmah thangṭhatnak hmun ah lam na kan hruai. Kan i lawm tuk hringhran. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu caan ah peknak in rianṭuan khawhnak caan ṭha zong na kan pek i kan i lawm. Na bia kan hmuh bantukin hmuh leinak in pek lei ah hin lunglawmnak a um deuh timi na bia kan Khrihfabu member zapi te nih kan tinco khawh i kan fian cio khawh nakhnga Thiang Thlarau rak kan cawnpiak tiah bawmh kan in hal. Tu caan ah thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission rianṭuannak in siseh, harsa bawmhnak ca siseh, kan Khrihfabu i dangdang herhmi hmannak ca dingah fundraising in siseh, a dangdang kan chim thiam lomi a phunkip in nangmah sinah kan rak put ṭhan cang. Bawipa nangmah nih rak kan cohlan piak law na bia biatak a karhchuah nakhnga dingah le na min sunparnak dingah le kan Khrihfabu ṭhanchonak dingah a herhnak ah nangmah nih rak kan hman piak law thlaw rak kan chuah piak ko tiah hi chawva vialte na kut thiang kan in pek. A tangmi kan pumhnak program zong na kut thiang chung pek in Jesuh Khrih min in lunglawm ten thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Cawnnak kan peh ṭhan lai. Kan hnu zarh i kan chimmi chungin Elohim tiah kan timi Pathian tiah timi kha zeitindah a umtuning a si ti kha kan hun zoh cuahmah mi si. Johan thawngṭha dal hranak 34 35 nak ah Jesuh Khrih kha Pathian na volhpamh tiah an ti i amah kha Pathian tiah ai ti, Pathian tluk ah ai ruah tiah an ruah caah lung in cheh an timh i cu ahcun Jesuh Khrih nih amah le mah defend ai tuahnak ah khan Salm 82 chung ta kha a lakmi kha si. I Johan pahra 34 35 kha ka van rel ta hmasa lai i Johan pahra 34 35 Jesuh nih a leh hna i nan phungbia chungah Pathian nih nannih cu Pathian nan si kan ti hna a ti tiah aa ṭial lo mei? Pathian nih a bia a pekmi minung hna kha Pathian ti an si ahcun Cathiang cu a palh ti khawh a si lo va si kaw tiah a timi kha Jesuh Khrih nih a chimmi a hon lakmi kha zei khi dah a sullam a si hnga ti kha chim tucun ah kan hon cawn dingmi si. Kan hnu ah Pathian tiah Samuel cauk chung zongah kan hmuhmi Saul nih thitlawn thiamnu a va kal tikah cu thitlawn thiamnu nih Saul siang sorry Samuel thlarau a auhpiak tikah Pathian ka hmuh tiah a timi kha zeidah a si ti kha kan hnu kan zoh cangmi si cun Elohim tiah kan timi nih zei sullam dah an neih khawh ti kha kan hun zohmi a si i a tlangpi in amah le a cung a tang a context tiah kan timi kha zoh in a caan caan cun Pathian phi nganmi si G nganmi cun asiloah G hmemi cun a kal ning ahcun Elohim tiah timi a donghnak im timi nih cun plural kha a donghtermi si caah khan Pathian hme gods tiah timi khi a tlangpi cun leh peng ding khin um. Pathian hna siseh Pathian hme te hna tiah kan ti hnga maw, Pathian hna tiah ti khi si. Cucaah khikhi Bible ca lettu nih a sining hoih zoh in phi nganmi a kan lehpiak caan um i phi hmemi a kan lehpiak caan um i zei ruangah dah cucu Elohim timi cu cuticun pahnih in an leh khawh timi zong kha kan hnu ah kan hun zohmi ka si. Cu lawng si loin khi Elohim timi khi khuazei ah dah ai hman khawh ṭhan ti si ahcun vawlei uktu nawlngeitu biaceihtu hna a chim tik zongah khan khi biafang khi hman khawh a si. Zei ruangah ti si ahcun uktu hna nih an ngeihmi nawlngeihnak kha minung nih amah pumpak in nawlngeihnak a nei kho lo natein nawlngeihnak pek an simi phundang chim ahcun Pathian kha Pathian lawnglawng nawlngeitu si cu Pathian nawlngeitu a nawlngeihnak kha hlanh mi dirhmun in minung hawi sinah cu uk khawhnak an neihnak kha Pathian an lawhnak midang uk khawhnak midang cungah nawlngeihnak an ngeihmi kha cucu hmang in hi biafang Elohim timi kha vawleicung biaceihtu hna uktu hna cawn zong ah khan hman khawh tawn a si. Le Jesuh Khrih nih a tuahmi a chimmi ruangah nangmah le nangmah Pathian tluk ah nai ruat tiah an ti i blasphemy Pathian na volhpamh tiah an ti caah lung in cheh an timh caah khan Salm 22 hi a lakmi si. Salm 22 ka van rel ta lai. Vancung biaceihnak hmun ah Pathian cu a dir i Pathian pawl an i pumhnak ah biakhiahnak hi bantukin a tuah. Ding loin biaceih hi ngol hrimhrim cang u. Miṭhalo duhdanh kha ngol cang u. Sifak le ngakṭah kha an bia ceihpiak hna u. Rethei le bawmtu ngei lo kha hmaan tein ruahpiak hna u. Sifak le rethei kha chanhchuah hna u. Miṭhalo hna kut chung khan khamh hna u. Nan va hrut thiam dah! Nan va fim lo thiam dah! Khuamui chungah nan um i vawlei cungah hin dinnak zeihmanh a um ti lo. Nannih cu Pathian nan si, Cungnung Bik Fapa nan si, kan ti hna. Asinain minung bantukin nan thi lai. Siangpahrang fapa an thih bantukin nan thi ve lai, a ti. Maw Pathian, ral u vawlei hi uk tuah, miphun vialte hi nangmah ta an si. Le kha Salm 82 chung i ka relmi caang sarihnak le caang riatnak ah khan sorry caang ruknak le caang riatnak ah khan nannih cu Pathian nan si tiah a timi ah khan Pathian ah khan nan Bible ca nan kau si ahcun phi a hmemi a hman. Sihmanhsehlaw a donghnak bik i pariatnak i maw Pathian ral u vawlei hi uk tuah timi zawn ah cun phi nganmi a hman. Sihmanhsehlaw a biafang ahcun Elohim ve thotho a si, a pahnih in ai khatmi si. Culawng salo a pakhatnak hi vancung biaceihnak hmun ah Pathian cu a dir i Pathian pawl an i pumhnak ah khan biakhiahnak a tuah tiah ti tikah khan kha Pathian a timi a hmanmi biafang zong kha ai khat veve mi si, Elohim veve hman. Sihmanhsehlaw vancung biaceihnak hmun ah Pathian cu a dir i tiah timi pakhatnak Pathian cun phi nganmi a hman i Pathian pawl an i pumhnak ah a timi zong a timi tu cun Pathian phi hme kha a hman. Sihmanhsehlaw biafang cu khi Elohim thotho khi si. God G nganmi pakhat a hman pahnih ahcun G hmemi le Cun S kan chehpiak plural in a hman. Le khakha zawn te kha Jesuh Khrih nih amah le amah defennak ah Johan thawngṭha a ngan pahra chungah a lak tikah hin zeidah sullam si khawh? Cheukhat cawnpiaknak ahcun little God theology tiah an ti le minung zong hi Pathian nih amah muisam keng in sermi kan si. Cu lawng silo Salm 22 zong kan zoh tikah cun Johan thawngṭha ngan pahra kan zoh tik zongah amah Pathian hrimhrim nih Pathian nan si tiah kan ti caah timi theology kha a kal i cu cawnpiaknak cu a lar ngai i caan a hmurka in na chimmi paoh zong hi thluachuahnak nai pek cun nangmah tin thluachuah ra lai. Mirang cun name it and claim it tiah an ti. Na chimmi paoh na cungah a cang dih lai. Zeiruangah nangmah zong Pathian pei maw na si cu timi cawnpiaknak. Cucu kanmah Laimi chung zongah hin a lut pah deng. Kawl miphun chung cawnpiaknak zongah a lut ngai. An cawnpiaknak hi ka ngaih pah ve tikah Kawl thawngṭha chimtu pawl mi zeimaw nih nan uar ngaimi pawl kha an cawnpiaknak ka ngaih tikah hi theology hi a thli tein a rak rami si. Na chimmi paoh na cungah a cang kho. Pathian tluk ṭhawnnak na nei ve timi Africa lei zong a lar ngaingai. Cawnpiaktu pakhat le bang cun I am more gifted than God tiah a ti. Pathian nakin keimah ka laksawng tam deuh tiah a ti. Khakha Bible cacang lak ning an i palh sual caah a si. Hika cun Pathian a timi hna hi zeidah an si? Pakhatnak ah Jesuh Khrih nih kha Judah miphun pawl amah tlaih dingah khua a khangtu pawl kha mi zeidah an si ti kha hngalhter duh caah phundang cun Jesuh Khrih nih hin pahnih in a chim. Pakhatnak ah nanmah phungbia chungah Pathian a bia a tingcotu hna Israel miphun hna kha Pathian tiah auh an si ko ṭung. Cucaah zei ruangah dah Pathian tiah nai ti timi ruangah thah nan ka timh? Nanmah nan phungbia lila nih pei maw Pathian tiah a kan ti ko cu. Pathian bia a tingcomi cu Pathian bia le hloh khawh si ṭung hlah kaw tiah a van timi ka si. Cucaah hi nan bia ruangah hin atu sual nan ka phawt i thah nan ka timhmi nan ka that kho lo. Zei ruang nan phungbia nih Pathian nan si tiah a ti caah. Pahnihnak ah a chim hoi ti si ahcun hi Salm 22 an rel tikah cu anmah Jesuh Khrih tlaih a timtu hna, bia ceih a timtu hna uktu pawl kha, Farasi pawl, Sadusi pawl, Sanhedrin pawl kha, hika zawn hi Salm 22 chung i Pathian nih kha Israel miphun hruaitu dingah a chiahmi hna, amah aiawhtu ah a chiahmi hna, nawlngeihnak a pekmi hna kha anmah pawcawmnak caah le biatak kha kaltak in sifak santlai lo kha namneh in a ummi vialte hna kha Bawipa nih dan a tatnak hna a si i Pathian tiah kan ti hna natein minung fa bantukin nan thi thotho lai tiah Pathian nih biatak a ṭanh lotu hna, sifak santlai lo zei rel lotu hna kha bia a ceihnak hna kha a hon lak piak tikah Salm 22 an hon rel ve si ahcun, aw, Jesuh Khrih nih hin kanmah lila zong, atu Israel miphun a hruaitu hna zong hi Pathian nih kan pipu hna bia a rak ceih hna bantukin biatak an ṭanh lo ruangah, sifak santlai lo an dawt lo ruangah annih zong nan thi lai tiah ti hna. Kanmah zong pei maw Jesuh Khrih nih bia kan ceih ve hi? Uknak nawlngeihnak pek kan si natein kan uknak, kan nawlngeihnak kha kanmah duhnak poah kan hman i sifak santlai lo namnehnak kan hman caah tiah anmah bantukin minung bantukin nan thi ve thotho lai, Pathian tiah kan ti hna tiah a ti natein sihmanhsehlaw minung bantukin nan thi lai tiah a kan ti ti kha automatic in an fiang cia. Cucu pakhat si khawh. Pahnihnak a si khomi cu zeidah a si ti ahcun Elohim tiah kan timi nih sullam pahnih nei kho tiah kan ti cang. Pahnihnak, pakhatnak cu heavenly beings tiah kan timi vancung, tahchunhnak ah vanmi a simi paohpaoh, cucun vanmi kha vawlei ah hong tla i khuachia tiah kan timi hna zong kha, kha zong Elohim ti kha hman khawh. Tahchunhnak ah Deuteronomy pathum 38 nak, Deuteronomy 38 nak ah khin ka van rel ta lai i Deuteronomy 38 nak ah Cungnung Bik nih miphun hna kha an ro a pek hna i minung fapa hna kha a ṭhen hna tikah Pathian fapa hna an tlawm an tam ning in minung an ramri kha fehter tiah a ti. Lei hi zeidah si hnga? Pathian fapa hna an tlawm an tam ning in minung an ramri kha fehter. Pathian nih minung an ramri kha a ṭhen hna tikah Pathian fapa hna tiah timi hi Pathian nih vanmi zeimawzat hna kha uknak nawl a pek ve hna caah, asilo sile khuachia khuavang kha zeimawzat an hmunhma uknak nawl a pek ve hna caah. Cu ruangah cun Biakam Hlun kan zoh tikah Saya Thleng zong nih rak kan cawnpiak kha, Moses sinah Moses hmangin Pathian nih thil ṭihnung, thil harsa, plague tiah kan timi phun hra a tuntermi kha Egypt ram i an pathian biakmi pahra Yahweh Pathian nih a tei tiah hmelchunhnak caah kha vialte kha pathian pahra hna nal uktu pathian khabok uktu pathian silo sile nika uktu pathian asilo sile utlak pathian timi vialte kha Yahweh Pathian nih a tei ti langhternak caah a si ti bantuk khan. Cucun ram khat le ram khat an i tuk tikah Israel miphun hna nih Filistin mi an tei hna si ahcun Israel Pathian Yahweh Pathian nih Filistin Pathian a simi tahchunhnak ah Dagon kha a tei ti bantukin rak ruahchan a si tikah khoika ram pakhat hmunhma pakhat hi Pathian nih an ukmi a si ti kha a rak si tikah hi zong hi ka zawn rak lakmi a si i Pathian nih khuachia khuavang hna kha nawlngeihnak zeimawzat a pek ve hna mi kha hika zawn zong an langhter khawh thotho si. Cucaah hi zong hi Salm 22nak zong hi cu khuachia khuavang hna kha Pathian nih zeimawzat uknak nawl a pekmi hna chungah biatak biading an ṭanh lo caah le muihnak ah mipi kha an kalter hna caah Bawipa kha a donghnak cun biaceihtu a hong a hon dirnak le Bawipa nih bia ceihnak hna zong kha si khawh a si. Caka cun Pathian hna tiah timi hi cu khuachia khuavang hna nawlngeihnak zeimawzat a pekmi hna zong si khawh an si pinah thil si le uknak ṭhalo a tlaitu sifak santlai lo na manehtu biatak a ṭanh lotu vawlei uktu hna zong kha a ti khawhmi thotho a si timi kha tuni ah kan hon cawn khawhmi seh law kan zapi caah mi um sin Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Sile kan caan kan peh lai i Pathian nih fanu fapa ro sung a kan pekmi hna ka hmun ah thlacam piaknak le apnak in caan kan la lai. Zaangfahnak tein nan min ka chim tikah hika hmun ah rak kai colh ding in ka van in sawm hna i kan pastor te le LEM bawmtu dingah rak kai ding ka van in sawm hna. Rose Van Nun Par, a nu le pa Pu Rezmia, Rezmi, Pi Lily Sui rak kai colh ding kan in sawm hna. Beulah Van Iang Chin, nu le pa Dawt Ceu Bik le Thatin Par Meme ti zong an kawh. David Lian Chin Mang, nu le pa Pu Dawt Lian le Tha Sui Par. Traden Sang Bawi Ceu nu le pa Van Hrin Ceu le Dawt Rem. Joyce Van Hlawn Par nu le pa Daniel Thang le Sylvia Sungtin Par. Van Ṭha Ceu Par nu le pa Van Ṭha Ceu le Van Neih Kim vial hi an si. Pathian i thlaw kan chuah ai ṭhimmi te zong kan hun tam chin lengmang. Fanu fapa ro sung tete zong Bawipa nih a kan pek i kan i lawm tuk ti kha ka hmun ah lunglawmhnak van chim kan duh. Tu zingka i thlacam piak dingmi zong hi ka hmun ah minung paruk kan si. A sunglawi hringhran. Nu le pa hna nan lunglawmhnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna, kan in lawmhpi ve hna. Hi kan fanu le kan fapa le hi Bawipa nih thlaw chuah hram hna seh. Hmailei kan miphun kan ram ca le Bawipa sunparnak ca hrimhrim ah Pathian nih thlaw chuah hna seh ti kha chim ta ka duh. Sile nan min ka au lai, zaangfahnak tein nan kut nan rak thlir lai i kan pastor te nih certificate an van in pek hna lai. Van Tha Cer Par senior nih. Joyce Van Hlawn Par. Trayden Sang Bawi Ceu. David Lian Chin Mang. Beulah Van Iang Chin. Rose Van Nun Par. Kan dihlak in kan in lawmhpi hna, kan fanu le kan fapa le hna Bawipa nih thlaw an chuah hna seh, nu le pa kan in lawmhpi hna tinak an kut beng hna si lo. Kan i lawm. Tling tein nan dihlak tein nan rak kai kho i Kan i lawm voi tampi hi tuzan bantuk ah hin zarhteni zan tiang bantuk ah an i tim tawn nain ngakchia cu tlangrai ti le dam lo um tawn i zinglei ah nolh nolh in aa ret ṭhanmi ti bantuk zong khi um si tawn i cucaah nau thlacam ah hin a caan caan ah kan hon tlin khawh lonak zong khi nau sem cu ti awk a ṭhat lo caah khin a si tawn i dam tein tu zingka zong nan dihlak nan rak ra kho i kan i lawm tuk. Cathiang ka rel tuah lai. Salm 127 kan rel tawnmi fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si. Cathiang kan rel Bawipa an thang thlaw kan chuah pek ko seh. Zan ti ni hrawng hra nai hrawng hra zong ka chim pah tawnmi pakhat te minute pakhat te chim ka duh. Pathian nih hin nu le va kan sernak chungkhur family a dirh tikah le Pathian nih fanu fapa kan pek tikah hin Bawipa nih timhmi te ngei. Vawlei cungah hin Muslim an si zongah Islam an si zongah Buddhist an si zongah Pathian bia lomi an si zongah vawlei cung dihlak nih kan i khah dihmi cu kan fanu kan fapa he ṭha hna seh ti kan duh dih. Kan fanu kan fapa he ca thiam hna seh ti kan duh dih. Catang sang sang hmu hna seh ti kan duh dih. Rum hna seh ti kan duh dih. Hi zawn ah vawlei cung minung vialte a hrut mi dah ti lo nih cun a fim nih kan duh dih mi si. Sihmanhsehlaw kan nih Khrihfa kan van i dannak te cu kan nih i kan end goal kan donghnak kawl cu kan fanu fimter le catang sangsang phakter le tangka tampi neihter i kha bantuk dir hmun i dirter lawng kha kan i timhmi kan donghnak kawl a si lo. Kan nih kan i timhmi kan donghnak kawl cu kan fanu kan fapa kan hrinmi te chin fapar tiang nih hin Pathian sunparnak caah nung hna seh ti a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Christian parenting ahcun na fa kha nu le pa na rian ngan bik cu Pathian dawtnak hngalhter le Pathian dawtnak a theih khawh i Pathian sunparnak hmun i a phak khawhnak hnga ding caah nu le pa nih fakpi bawmh ding le cu dirhmun kar hlanpi ding kha nu le pa kan ṭuanvo ngan bik a si. Tuchun i rami ka hmun ah a dirmi hna Pathian nih hin fanu fapa kan pek tikah thluachuah nganpi a si bantuk hin amah sunpar nak lila ah an hmanmi Pathian fanu fapa an si khawh nakhnga nu le pa zong fak piin ṭuanvo kan nei i Khrihfabu zong nih thlacampi le kan ti khawhnak lamkip i dirkamh cio hi ṭuanvo kan nei hna hi ti te kha tawite chim ta ka duhmi si. Nan thinlung thla rak cam ve u, keimah nih aw thla ka cam lai. Hallelujah, cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa nih min thiang thangṭhat si ko seh. Fanu fapa le hna he Bawipa nangmah sin kan hmuhmi ro sung an si tiah na bia fiang tein kan hmuh caah tuchun ni caan i kan hmuhmi kan fanu kan fapa le vialte hna hi nangmah sin kan hmuhmi ro sung an si. Bawipa na cungah kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Ka hmun ah na kan pekmi kan fale Beulah Van Iang Chin siseh, Rose Van Nun Par siseh, Van Ṭha Par siseh, Joyce Van Hlawn Par siseh, Traden Sang Bawi Ceu siseh, David Lian Chin Mang siseh, ka pa nangmah kut ah Bawipa kan in ap ṭhan. Maw kan Pathian, taksa nangmah nih veng hna. Tlangrai cumpit le damlo a tam. Bawipa, hi kan fale tete an tuar khawh lomi damlonak, zawtfahnak tete hna an tun nakhnga lo nangmah nih veng hna law taksa hrim in an him i an dam nakhnga zaangfah ko hna. Maw kan Pathian, a karlak tete ah hin tlukrilhnak phunzakip le accident nak le phunzakip in nang nih khamh hna. Nikhat hnu nikhat tein Bawipa an taksa ṭhanter hna. An thluak, an thinlung, an chunglei hmuh khawh lomi nang nih ṭhanter hna law thiam awk a simi tete anmah le kum hoih tete zong an thiam nakhnga nangmah nih zaangfah hna. Maw kan biakmi kan Pathian, taksa an ṭhannak hrimhrim ah nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah thla kan cam. Maw kan Pathian, hmuh khawh lomi chunglei nunnak zongah lungthin lei nunnak, thlarau lei nunnak ṭhannak ah hin nangmah nih cawmkeng rih hna law anmah le kum hoih tein an no lio te, an ngakchiat lio te hin Khrihfa nuncan ziaza dawh le Khrih Jesuh nangmah Bawipa thei bu in Bawipa an no lio te na dawtnak a hngalmi an sinak hnga ding caah an caah thla kan cam. An upat tik zongah an Bawipa nangmah sunpar le ngannak caah a nungmi fanu fapa le si dih ko hna seh. A lamkip in Bawipa zei bantuk dirhmun i rian an va ṭuan hmanh ah Khrih a donghnak ahcun nangmah caah na ram kauhnak caah, na pennak caah, na sunparnak caah hmanmi fapa le fanu le si ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Kan Pathian, nu le pa zong hi nangmah nih zaangfah hna. A bikin an nu le hna zong nausem an zoh tikah an ba lai, mitkuh vuai lai lo. Kan biakmi kan Pathian, cucaah cun nu le te hna zong hi damnak pe hna. Bawipa, ṭhawnnak pe hna, zohkhenh khawhnak thazaang pe hna, Lungthin damnak, thlarau, taksa damnak, ṭhawnnak pe hna. Cutite cun hi fale te an zohkhenhnak ah Bawipa nang nih thluachuah van luhnak pek pek ko hna tiah thla kan cam. Nu le pa Bawipa tisa a cawmkeng khotu an si khawh nakhnga zaangfah hna. Chungkhur khar nuam ah ser hna, nu le va ai dormi ah ai dawmi ah nang nih ser rih hna law cu bantuk ṭhiamṭhiam Bawipa kan Pathian fale te zong hi a lamkip in a bik in thlarau lei zong ah a ṭhihruai khomi kar a hlanpi khomi an si khawh nakhnga zaangfah rih hna law thaw chuah rih ko hna tiah thla kan campiak hna. Kan i lawm tuk. Kan nih Khrihfabu vialte hika ummi vialte zong nih hi kan Khrihfabu i fanu le fapa le tete hna ca zongah thla campiak khomi a bawmchan khotu mi kan si khawh nakhnga ding ca zongah nangmah nih kan hmang cio ko sawh. Kan i lawm ti chimbun Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Galilee ah Bawipa Jesuh cawnpiak pah in a um kal tawn. Vancung kong cawnpiaknak caah tahchunhnak kha a hman tawn hna. Maw Galilee ram thawchuahmi Jesuh ah chung a a leng tawn kan ram zong nih Jesuh a her a chung a leng ve seh kan ti. Pangpar hmunpi thingno vialte lei le van thil vialte hna nih Pathian ṭhatnak a sunparnak tahchunhnak he a kan chimh ko. Maw Galilee, maw Galilee, ram thawchuahmi, ram thawchuahmi, Jesuh ah cun, Jesuh ah cun, a a leng, a a leng tawn kan ram zong nih, kan ram zong nih, Jesuh a herh, Jesuh ah cun a leng, ve seh kan ti, vialte in hmu kho u sih law, vawlei lila biakinn a si sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkal tu an si dih. Maw Galilee, maw Galilee, ram thawchuah, ram thawchuahmi Jesuh ah, Jesuh ah chung ah a a leng tawn kan ram zong nih Jesuh a herh a chung a leng ve seh kan ti. Cathiang relnak in kan caan kan van peh hna lai i tuzing kan rel dingmi cu lamkaltu a ngan 13 a hme 34 in 41 tiang si lai. Kan dih tikah hohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan kan peh ṭhan te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zaten rel hna usih. Cun mithi hna sinin a thawhnak kong thutnak i zeitik hmanh ah a kir ṭhan ti lai lonak kong ah Pathian nih a chimmi cu a thiangmi le zumh awk a tlakmi thluachuahnak David ka rak kamhmi kha. nangmah kan pek lai ti hi a si. Cun hmundang ah nangmah an tlaihchanmi na sal cu thutnak na inter lai lo, tiah a chim bantuk khan a si taktak fawn. David nih khan amah a caan ah khan Pathian rian cu a rak ṭuan, cun a thi i a hringsortu hna sinah khan vui a si i thutnak kha a in. Sihmanhsehlaw mithi hna sinin Pathian nih a thawhtermi cu thutnak kha a ing lo. Ka u le ka nau hna, nan dihlak in hngalh awk cu Jesuh thawng hin pei sual ngaihthiamnak bia nan sin i chim hi a si cu. Moses nawlbia nih an luatter khawh lomi hna sualnak khan pei amah a zummi paohpaoh cu a luatter hna cu. Cucaah i ralring u law, profet nih nannih mi nihsawh a hmangmi hna, zohhmanh u, nan khuaruah har u law thi ko u. Zeicahtiah nanmah chan hrimhrim ah ka tuahmi rian hi nannih nih nan zumh lai lomi thil midang nih a sullam an in chimh hna hmanh ah nan zumh duh lai lomi a si tiah an chimmi bia hi nan cungah tlunter hlah u, tiah a ti hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Kan nu le hi cu nan men lo hrimhrim ko. Kan pale nih kan in cawn ve bak hna lai. David nu ai tel lo le vei ah tlawmpal te bau deuh rihmi lo le si. Ni lawm. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Kan GS le kan chairman zong damte nan hong phan. Kan i lawm tuk. Bawipa nih lam an hruai hna. Ramdang tlawn timi hi phundang te si le damte in nan mui kan in hmuh khawhmi hna hi kan i lawm tuk hringhran. Nihin thlacamnak kan neih hlan ah tlawmpal te kan thlacam dan hi van thleng deuh usih law ti kan duh. Thlen deuh ti tikah a title tete, topic tete kan tuah ko nain kan thinlung ah a caam khawh nakhnga tlawmpal te van piah ta si law ti kan duh. Le nihin chun ah kan cam dingmi cu missionary mission kan ṭuannak, CBC USA mission kan ṭuannak, ICBM, cun CEBC mission kan ṭuannak dihlak caah, cun vawleicung pumpi mission kan ṭuannak caah khan thla kan cam lai. Cun hleice in thawngṭha din lo tein kan Khrihfabu in khual a tlawngmi hna, hika ah kan evangelist pawl Ivan Mang Cung Nung, Reverend Enoch Pate, Saya Sailo Thang ca zongah thla hleice in kan campiak hna lai. Cun Agape Ministry hika hin kan hawile Agape Ministry ah minung pariat an um i anmah ca zongah thla kan cam lai. Pathian nih lam a kan hruai i minung 14 hrawng hi damnak an hmu cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun atu i tangmi zong hi taksa thinlung thlarau in dampiang tein rauh hlan ah an chuah nakhnga an ca thla kan cam lai. American zumtu pawl ca zongah thla kan cam lai. Le hihi The Great Commission, Bawipa nih commission a kan pekmi si le hi te hi pakhat cio ṭuanvo kan nei. Zumtu dihlak nih ṭuanvo kan nei i cute cu Zeicahtiah cun zohhmanh u law, vawleicung ah hin vawleicung ah hin Khrihfami hi 100 ah 33 lawng kan si. A tangmi khi zohhmanh u law, biaknak dang lawng te an si. Kanmah a van kan zultu dengmang zong khi 21% a simi khi biaknak dang a si. Le cucaah cun thla kan cammi hi vulei caah, vuleicung mission caah thla kan cammi hi a rak biapi tuknak si. Cucaah cun hihi kan theihthiam dingah ka van in sawm hna. Kum 2000 le kum 45 a phanh tikah zeidah kan lawh lai timi khi an kan chimhmi si i tuak hmanh u law, a cung cem khi Khrihfa kan si. A tam cem khan ahcun kan cang rih ko nain kum 2045 ahcun an van kan phanh dengmang cang cu. Zoh hmanh u. Khika i kan unau pawl nih khin million million 2800 kan nih cu kan si lai i annih cu million 2600 an si lai ti si. Kha a tangmi vialte zong khi Khrihfa an si lo. Le cucaah cun an dihlak van fonh ahcun Khrihfa si lomi nih hin an kan tei cu tu hi. Cucaah cun vawleicung pumpi ah atu ning te kan kal i zumtu kan ṭan ve lo i thlacamnak in biatak te kan ṭan ve lo ahcun hi hnu kum 2045 ahcun an kan dolh dengmang khi si lai ti khi nihin ah hin a langmi kan van chim duh. Cun zoh hmanh u law, atu ah hin American nih refugee tampi a lak hna. A lak hna i a lakmi lakah khin midang Khrihfa a si lomi hi 100 ah 69 lak hna cu. Khrihfa a simi cu 100 ah 19 lawng a lak hna. A dang pawl khi zoh hmanh law, pakua pahnih 69 van fonh law, tam tuk hi refugee a lakmi hna hi 100 ah tam tuk hi biaknak dang an si. Le kha biaknak kha America an phan lai i an i thleng ṭhan lai ti hi ruah awk a har ngaingai mi si. Cucaah cun American ram zongah thla kan cam tikah hin American ram hi Khrihfa ram tiah kan ti dengmang ko nain a rak si naisai lo. Cun van tenh ka duhmi cu Khrihfa lak hmanh ah hin million 100 hrawng Khrihfa kan si ti si le 100 lakah hin a tam deuh u hi biakinn an phan lo ti si cu. Le cucaah cun hika ram ca zong ah hin thla kan cam hrimhrim a hau. Timote kuat khat a ngan pahnih pathum pali zaangfahnak tein kan dihlak in thlacam lai ah van rel ta usih law van rel ta hnik usih. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti hi Pathian nih a duh. Amen. Cucaah cun thla kan cammi hi kan i biatak a hau. Vulei ca thla kan cam lai, mission ca thla kan cam lai. Hika kan mission kan van ruahmi CEBC nih mission missionary pariat kan nei. Cun ICBM nih atu ahhin missionary 170 kan nei. Le vawleicung pumpi missionary tampi a thongthong kan nei ve. An dihlak ca an thla kan cam hna lai. Kan zapi tein kan dir lai i thlacamnak hla kan sak dih hnu ah thla kan cam lai. Kan thlacam dih tikah kan ṭhu lai lo. Zapi hlasaknak kha kan peh ṭhan te lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah nangah tu kan nih kan pe tuah. Amen. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu ka Pa na min thangṭhat in um ko seh. Nihin chun ah hin nangmah nih caan ṭha na kan pek i nangmah hmaika vawleicung pumpi kan dirhmun, nangmah aan hngal lomi hna, nangmah hngalhnak ding caah mi vialte khamhnak co hna seh tiah a duhtu kan Pathian nangmah duhnak hi na fale zong nih kan khen khawh ve nakhnga thla kan cam ṭhan. Vawleicung pumpi ah hin maw kan Pathian, nangmah zumtu hna tampi kan um ve ko nain zum lotu hna nangmah muisam keng i sermi hna hi tampi kan um ve. Cucaah cun ka Pa vawleicung mission ca in thla kan cam i nangmah nih Africa ram ah rak i phuang rih, Europe ram le chaklei le thlanglei America ram ah rak i phuang rih law Asia ram le Australia continent zongah rak i phuang ṭhan rih ko. Velngeitu kan Pathian, na fale hna ṭuanvo kan neih tuk ning hi na kan hmuhsak cang. Cucaah cun khika hmunhma i na thawngṭha chimtu, na salnu na salpa nangmah nih khuaruahhar in hmang rih ko hna tiah thla kan campiak hna i Jesuh min hrimhrim thluachuah kan pek hna. American ram ca zongah hin thla kan cam. Hi ram hi vawleicung pumpi zohchun awk tlak in na ser na siam i zumtu hna nih nangmah an in zoh i nangmah bochan buin an cawl an canghnak cu kum saupi thluachuah na peknak hna na langhter. Nihin ah hin vawleicung mi vialte caah zohchun awk tlak le an theipar tehdang ca zongah hi ram ah hin kan hong phan cio. Maw kan Pathian, sihmanhsehlaw cucu a za lo. Hi ram hi nangmah an zumtu hna nih an rak ser bantukin nihin zongah hin nangmah zumtu a karh chin nakhnga, kan Pathian ka Pa, zum lotu hna chungah nangmah biatak a luh chin lengmang nakhnga, Khrihfabu cio le zumtu American zumtu dihlak hi ṭuanvo kan nei i kan ṭuanvo hi nangmah nih Thiang Thlarau in kan theihpi law kan ṭuanpi ko tiah thla kan cam. Kan Laimi dirhmun zong in hika hmun ah kan rat tikah a lamkip in Khrihfabu hna le thawngṭha chimtu zong na kan pek. Kan Khrihfabu chung zong in maw kan Pathian, kan miphun lakah na hman cuahmah mi hna Ivan Pu Mang Cung Nung caah thla kan cam i Reverend Enoch Pate ca zongah thla kan cam i Saya Sailo Thang ca zongah thla kan campiak hna. A dang zumtu hna le maw kan Pathian thawngṭha phuangtu hna dihlak ca zongah thla kan campiak hna i na sal le hna hi let 30 le 60 le 100 in hmang rih hna law taksa thinlung thlarau ram ah nangmah an hngal lomi hna a van hruaitu Jesuh Khrih vailamtah a rak hruaitu na sal lei ah hmang chin lengmang ko hna tiah thla kan cam. Maw kan Pathian, kan ram chung zongah missionary pariat na kan thlahter. CBC USA ICBM program in aw kan Pathian atu ah hin missionary 170 hrawng kan nei hna. Na fanu na fapa hna nangmah nih umpi hna law lamhruai hna law dirkamh ko hna tiah thla kan campiak hna. Nangmah bia cu pe hna law nangmah nih dirkamh hna law khuaruahhar in hmang ko hna tiah thla kan cam. Maw kan Pathian kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Nihin ah hin hika kan ministry pakhat a simi Agape ministry ca zong ah hin thla kan cam. Agape ministry ah hin na fale hna tu pariat kan nei hna i nangmah nih zaangfah hna law lamhruai hna law cawnpiaktu kan sate hmang zong in nangmah bia i phuang ṭhan rih law taksa thinlung thlarau in an dam chin lengmang nak hnga thla kan campiak hna i Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Hallelujah kan Pathian a dam cangmi hna zong kan neih hna caah kan i lawm. An phanhnak hmun le an tonnak hmun cio ah khuaruahhar in hmang chin lengmang ko hna. O kan Pathian nihin ah hin hika pulpit ah lunglawmhnak langhtertu hika pungpar kan lutu Nelson Bawi Cung Lian chuahcam a nu le pa nih an lawmhpimi cung zongah kan i lawm ve. An ca thla kan campiak hna i na fapa nunnak zong let sawmza in thluachuah he thuam rih ko tiah thla kan cam. Wedding anniversary ṭhitumnak camtuak a phanmi Pu Bawi Lian le Pi Ni Van Zing ca zongah thla kan cam i nihin tiang zong nangmah nih daw le rem tein lam na hruai hna bantukin kum vei caan zong hi nangmah nih dam tein phanhter ko hna tiah thla kan cam. Velngeitu kan Pathian na fale hna nihin ah kan aunak hi a tling lai lo. Sihmanhsehlaw kan au khawhmi siseh kan au au awk a tlak nai kan au thiam lomi tiang zongin nangmah nih khuaruahhar in kan cawnpiak ṭhan law kan cohlan ṭhan law vawleicung mission caah siseh American ram caah siseh kan Kawlram mission kan ṭuannak ah siseh maw kan Pathian Agape ministry caah siseh lunglawmhnak langhtertu hna na fanu na fapa hna caah kan aunak hi kan cohlan piak law rimhmui thaw bantukin cunglei a phanmi siter hram ko tiah thla kan cam. Na biakam bantukin na kan cohlan ti zong kan zumh ca lunglawmhnak chim bu in Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Thla kan peh colh lai. Khambawi Jesuh. Nangmah biakamnak cu ka bochan caah Thiang Thlarau he Satan ka tei lai. Sung in um ning ka khamh-bawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Sung in um ning ka khamh-bawi Pathian biakamnak ka sung. A fek bikmi biakamnak chungah ka dir. Thiang Thlarau aunak kha zungzal ka ngei lai. Ka khamh-bawi a si Jesuh chungah ka um. Pathian biakamnak kha ka zumh cang. Sung in um ning ka khamh-bawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Sung in um ning ka khamh-bawi Pathian biakamnak ka zumh. Sile thla cam ta hna sih. Hallelujah cung nung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Na bia cu Bawipa kan nih ca kan luatnak a si. Na bia cu kan nih ca kan ceunak a si. Na bia cu na fale vialte hna zungzal nunnak kan hmuhnak na bia a si. Tuzing ka caan zong a tluk i a sunglawimi na bia hna vawlei cung i minung tam tuk nih theih a duh i theih a herhmi tampi lakah a thei kho lomi minung tampi lakah kannih na fa dawt le hna hi na bia thei kho ding caan ṭha na kan pek zungzal caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kan Pathian tuzing ka caan zongah na bia Bawipa kan theih ṭhan lai dingmi hi kannih na fale vialte hna kan thinlung lei ṭha ser rih law kan theih tikah kan hna tiang nih theihnak men si loin kan thinlung le kan nunnak kan thlarau nunnak tiang a kan tongh i sual chir a herhmi nih sual chirnak zong kan hman i a dermi vialte hna nih kan ni hmuh ṭhan i Bawipa kan nunnak kan i remh ṭhannak le thazaang thar kan ngahnak le nangmah muisam lo chin lamang i kar kan hlannak ah a kan sersiamtu ti le rawl thlarau rawl a kan serpiak ko sawh. Maw kan Bawipa na fapa zong hi na hman zungzal caah kan i lawm tuk. Tuzing kai timhtuahmi vialte zong khuaruahhar in Bawipa nangmah nih hmang rih. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta siseh. Jesuh min thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan dihlak kut bengnak he sawm hna sih. Thla ka campiaktu Sia Thleng cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Mei he. Sicun tuni Cathiang kan i ruah dingmi hi na biatak chungah ka hruai timi si lai i ka ka van rem ta lai mu. Salm 119nak kha kan hun peh ṭhan ko lai. Cathiang ka van rel tam set lai. Salm 119 Cathiang ai kan mi paoh nih cun rak kau ve ding zong in Bawi Khrih min kan sawm hna. Salm 119 caang 30 le caang thum in caang 40nak tiang kha ka hun rel dingmi si lai. Salm 119 caang 30 le caang thum in caang 40 tiang a tlangpi ah Bawipa nawlbia hngalhthiamnak caah thlacamnak. Na phunglam an sullam kha ka cawnpiak hna law zeitik hmanh ah ka zulh zungzal hna lai. Na phunglam kha fiang tein ka chim law ka zulh lai. Ka lungthin a dih umnak in ka zulh lai. Na nawlbia chungah khan lunglawmhnak ka hmuh caah na nawlbia lam cu ka zulhter ko. Rumnak nakin na nawlbia zulh kha ka duhter deuh. Santlai lo thil kha biapi i ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Bia na ka kam bang khan ka cungah ṭhatnak tuah ko. Nangmah an ṭihtu hna sinah biakamnak na tuahmi cu na sal keimah cung zongah hin tlinter ko. Ka ṭihmi thangchiatnak khan ka khamh ko. Zeitluk in dah na nawlbia cu a ṭhat. Nangmah cu na din caah na nawlbia zulh kha ka duh hna. Ka cungah ṭhatnak tuah ko. Cathiang thluachuah kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. na biatak chungah hong ka hruai ti hi Salm sapa thlacamnak na biatak ka fianter na biatak chungah ka hruai ti hi pakhatnak ah thlacamnak si. Tuchun ah pakhatnak ah i lawipi usih tiah ka duhmi cu amah Pathian hrimhrim hi amah Pathian hrimhrim hi biatak a kan cawnpiaktu le biatak a kan fiantertu, biatak a kan hmuhsaktu a si ti kha chim ka duhmi si. Minung hi kan si lo. A donghnak taktak ahcun amah Pathian hrimhrim nih hin cu biatak cu a kan cawnpiak i a kan fianter ti kha tutan ah chim ka duhmi si. Cu tluk i a ṭhami Pathian a si. Ka Salm sapa nih pakhat hnu pakhat te van chimmi te hi van lak duh ma ka duh. Na phunglam an sullam kha ka cawnpiak hna tiah ti pakhatnak ah ka cawnpiak. Teach me, ka cawnpiak. Salm sapa i a lungput cu zeidah a si? Pathian biatak cawnnak ah a lungthin a pemi pa a si. Cawn a duhmi pa a si. Bawipa sinah zeidang dang hal loin na biatak hong ka cawnpiak. A thinlung kha cu biatak hngalhnak ding caah a thinlung kutka a ongmi pa a si. Cawnnak timi hi a har ngai. Zeicah ti si ahcun thluak in khuaruah a hau, thinlung zong in thluak zong in ruah a hau, tuaktan a hau. Kannih miphun zong hi cawnnak ah hin kan chambau sual ti ka phang tuk. Laitlang lei kan dirhmun ka zoh ve tikah taksa cacawnnak kong van chim ta ka duh. Ne Win chan in kan nu le kan pa siang kaimi tampi cawngsa siamah ṭuanmi tampi mah thiamnak cawnnak si loin fir chom in ca kan cawn tik i tanghra kan awn tikah mah thiamnak cawnnak tel loin degree kan lak tikah cu lila nih sianginn ah cawnpiak a si tikah a thei lomi phundang chim ahcun Jesuh Khrih nih biafang tahchunhnak hmanmi a mit a cawmi cawnpiaktu nih ṭhihruaitu nih a kan cawnpiak ṭhan tikah a siangngakchia cu amah bantuk thotho kan si. Laitlang tanghra result a chuah tik paoh ah sungaw na chia bikmi cu Laitlang a si peng. An kan namnit ruangah si theng lai ka zum lo, a kan namnit nak zong cu tampi ai tel ve ko lai bu ah. Cawn a duh lomi phiatlan in degree lawng lak a duh i cawnpiaktu si cu duh ngai sihmanhsehlaw cawn mah nih duh ṭung lo. Ka nu zong hi capo ka ti tawn. Kawlram ah cawng siam ah a si. US ram kan rak phan. Ka nu ziah hme Laitlang ah khan kan rak si deuh khan Mirang ca khan nan rak kan chimh len pei ka ti. Hika zawn na a ti nan ti khawh lo ka ti le a si hrim ti ti mah zong khuaruahhar. Ka zawn zong ah hin a tampi ummi nan um lai. Kha nan ningzah mualphoh ruang ka chim duhmi si hrimhrim lo, kan dirhmun te ka chim ka duh bia a si. Cawn a duh lomi kan si. Sihmanhsehlaw cawnpiaktu dirhmun um cu kan duh ngai fawn. Cu khatlei kam ah kan Kawlram lawng lam a dong rua lai ti ruah tikah cun vawlei fimcawnnak lawng ah hlam a dong rua lai ti ruah tikah a poi khunmi cu thlarau lei zong ah cu tampi kan miphun chungah a um. Bible ca cawn kan duh lo. Mi cawnpiak cu kan duh. A ngaitu zong nih hin zei hi dah ka ngeih awk a si ti thleidan zia kan thiam lo. Cawnnak cun kan tha thu. Cawnnak ti poah cu a chuakmi kan tlawm tuk. Natin thinlung duh ning a chim khomi cu a ngaih kan huam ngai hna. Phundang cun thluak i ruah hau lomi thil cu a ngaih kan huam tuk. Cawnnak van i telmi mind khuaruahnak ai telmi zawn ahcun kan huam ti lo. Atu ah Khrihfa kum 40 kum 50 kum 60 kum 70 kan si cang i thumkom Pathian kan zum tiah kan ti, thumkom Pathian kong kan hrilhfiah tuah kan ti tikah a kan hrilhfiah kho lomi kan tam tuk rih. Khamhnak kong atu ah hin zum lo tu sinah kha khamhnak kong va cawnpiak hna tuah hi hika Buddhist pa Kawl holh ma si lo Lai holh tein khamhnak kong cawnpiak tuah hi Khrihfa na sinak kum 50 sang hi tiah in ti hna usih law hong kan ti seh law kan cawnpiak kho hna maw? Zeiruangah Pathian bia rel cawn a tha thumi kan tam tuk caah a si. Cawnpiaktu tampi chung zongah cu kan tam tuk. Lungthiang tein ka ti tawnmi tu zongah kan pale nih CBCUSA hmangin atu Bible sianginn kan dirhpiak kai lawm taktak. Cawnnak te zong an tuah kan Khrihfabu zong tampi nan kai kai lawm tuk fawn. Thadu ka thah pengmi cu midang cawnpiak ding te kan sawmmi hna zong evangelist zong an si a dangdang zong hi cawng hna seh ti ka duh tuk. Pathian bia cawn ta lo midang cawnpiak cu ṭih a nung tuk. Zeidah ka lawhter tawn? Ngakchia hi namte hi zeidah a si ti hngal lomi hmantermi he ka lawhter tawn. Cu ahcun mi zeimaw cu a cawngmi le Pathian nih a hman ve komi hna anmah le dirhmun tein a hman komi hna khi heh tiah kan doh rih hoi hna. Kan fian lo kan fian lo tuk tawn caah a si. Pathian bia kan chimmi voi tampi ka ngeih tawn tikah hin Pathian hi kan lakah in ṭhu ve va si kaw Pathian nih kan ngaih ve va si kaw ai na chimmi kha ka chim duhmi si tak maw ei tiah a kan hal dingmi dawh kan tam tuk cu. Nangmah ruahnak men maw na chim, nangmah thinlung men maw na chim, asilo ka bia nih a chimmi dah na chimh hna ti a kan hal dingmi dawh kan tam tuk cu. Keimah zong hi Pathian bia cawnpiak ding kai timhlam tikah hin pakhatnak ah mipi nanmah hlan ah Bawipa kan lakah a ṭhu ti hi a thei pengmi pa ka si. Pathian nih a kan ngaih. Amah Pathian hrimhrim hi kan audience sungah a ṭhu ve. Cucaah hi Salm pa thinlung put hi ka duh tuk. Na biatak ka cawnpiak. Ka cawnpiak. Ka cawnpiak law ti. A dongh tiang ka zulh lai. Zeitik hmanh ah ka zulh zungzal hna lai. Cu Pathian bia na ka cawnpiak na ka cawnpiak mi cu ngaih sawh lawng salai maw salah ka zulh lai tiah a ti. Jesuh Khrih kha mipi lakah minu minu pakhat nih nangmah an pawitu nau inn cu mi thluachuak a si dah tiah an hun ti tikah Jesuh Khrih nih a leh hna cu Pathian bia kha a thei i a ngaimi caah cun zeitluk in dek lunglawmh awk a si chinchin. Pathian bia a thei i a theihmi kha a zulmi hna caah cun ti a si. Keep the word. Pathian bia a zulmi hna caah cun zeitluk in dah mi thluachuak a si chinchin. Fapa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi. 34 nak ah a hon peh ṭhan a cung he ai lo pah. Na phunglam kha fiang tein ka chim law ka zulh lai. Na phunglam kha fiannak hong ka pe tuah. Give me understanding. Cawnpiaktu hi zeitluk i an thiam zongah cawnpiakmi hi kan thluak a chiat nawn ve ahcun a har ngai. Keimah hi tinchia a thiam lo bakmi ka si. Math a thiam lo bakmi ka si. Tanghra hi Victorious ah ka kai. Victorious kan siaci pa siaci huat er cu math ah cun minthang bak si. Amah sinah ka kai. E khan ah an ka ṭhutter. Tinchia kan chimh. A dang vialte cu a hlei in repeater pawl kan timi tanghra a rak sung i a pehmi pawl an thiam tuk cang tikah an kal thluahmah a chimmi khan zulh thluahmah kei a ti ka ti kho bak lo. Amah thiam lo si maw si ne mam hlah keimah santaih lo si a ngaitu ka fian khawh lo caah si. Cucaah minung nih cun a chim tiang lawng kha kan chim khawh i fiannak kan in pek khawh hna lo caah hin hi Samsa pa nih cun Bawipa kha cawnpiak a hauh pinah hin fiannak zong hung ka pe tiah a hal chih cu. Zeiruangah nangmah lawnglawng nih hin fiannak na ka pek khawh i cuti fiannak na ka pek tikah cun ka lungthin a dih umnak in ka zulh lai. Bawipa nangmah nih fiannak na ka pek hnu ah cu fiannak cu ka thluak in ka fianmi nih khan ka lungthin kha a uk dih lai i cu ka fianmi na bia na phunglam hna kha ka lungthin dihlak in a cheu chum lawng si lo, cheu thum cheu hnih zong si fawn lo, cheu nga cheu kha zong si lo, cheu hra cheu kua zong si lo, a zapi tein ka thinlung dihlak in ka zulh lai, ka philh ti lai lo ti kha a chim duh si. Hosea Hosea a ngan pali chung kan zoh tikah Bawipa nih Israel miphun hna dan a tatnak hna a ruang a chimmi pakhat cu ka miphun hna hi hngalhnak an bau caah an rawk e tiah a ti. Hngalhnak an bau. Cu hngalhnak a tim cu si a tang ah hon pehmi cu amah Pathian phungbia kha cawn a chim duhmi si. Hi Kanaan ram nan va luh tikah hi Moses phungbia hi nan kaa in nan ke in chuah takter hlah u tiah a cahmi hna a bia kha an philh caah khan cu Pathian bia an philhnak nih cun rawhralnak a tlunpi. Cucaah Hosea ngan pali hleilinak ah a hon timi cu cu Pathian bia hngalhnak a um lonak hmunhma ahcun minung sinah rawhnak a tlung ee. Pathian biatak thluak in lungthin in ṭha te a hngal lomi nunnak ahcun sualnak nih a uk hna caah cu sualnak nih a ṭhithruai hna i cu sualnak nih a ṭhithruainak hna hmunhma cu zeitik hmanh ah ṭhatnak si bal lo, Tlamtlinnak si bal lo. Rawhralnak a si peng. 35 nak ah hon ti rihmi cu hong ka cawnpiak a ti, fiannak hong ka pe a ti pinah amah te na tuah khawh lo zia khai fian caah khan na nawlbia chungah khan lunglawmhnak kan hmuh caah na nawlbia cu hong ka zulhter tiah ti ṭhan. Hong ka hruai tiah ti ṭhan. Bawipa lila nih nangmah nih na ka hruai lo ahcun ka theihmi, ka hngalhmi, kai cin kan ruah ti ka ruahmi hi ka nunnak taktak ah ka hman khawh lai lo caah hin Bawipa nangmah nih hong ka hruai. Zeicah cu na nawlbia cu kai lawmhnak a si i cu na nawlbia kai lawmhnak nih cun ka nunnak ka hruai seh tiah. Kan nunnak ah kan i lawmhnak hmunhma, kan duhmi, kan fianmi, kan huammi nih cun kan huammi nih khin kan nunnak a mawngh a hruai peng tawn. Tahchunhnak ka chim si ahcun cacawn niruk ni rak phan, weekday a weekend rak phan. Weekend a phan i khuazei ka dah weekend ah na kal tawn? Na huamnak hmunhma na kal ko cu. Nai nuamhnak hmunhma na kal ko cu. Atu zongah kan pale tampi ṭhal van chuak i volleyball bank le Chinlung bank le a dangdang kha a ra thluahmah hi aw. Weekend caan i pumh caan a hun phak tikah, sang pumh a phak tikah khuazei ka dah na kal tawn? Na nunnak khuazei ah dah a hruai? Na nunnak khuazei ah dah an hruai tawn? Nai nuamhnak hmunhma na kal ko cu. Nai nuamhnak hmunhma. Sihmanhsehlaw anih cu na nawlbia kha na nawlbia chungah khan lunglawmhnak ka hmuh caah cu na nawlbia cu ka zulhter tiah a ti. Ka nunnak ah hin zeidang nak nakin hawi le kom sin i va ṭhut i pasawng va tlawhnak nakin hawi le kom he lente vai celhnak nakin zu va din ṭinak nakin movie zung ah va kalnak nakin party va kalnak nakin na biatak hi kai lawmhnak a si caah cu na biatak nih cun ka nunnak hi hruai zungzal seh. Na biatak relnak ah, na biatak chimphuannak ah, na biatak cawnpiaknak ah, na biatak nunpinak ah cuka cun hong ka hruai tiah a ti. Hong ka hruai. Jesuh Khrih kha mirum tlangval pa te nih a va fuh panh tikah ṭhatnak kong a vai chim. Jesuh pakhat te lawng na bau tiah Jesuh Khrih nih a ti. Na neihmi vialte kha va zuar dih law tlin mitling taktak si na duh ahcun na ngeihmi vialte kha va zuar dih law cun keimah hong ka zul tiah a ti. Phundang a cu hlan i na thilri na chawva na business na zulh tawnmi kha zul ti hna hlah law na thilri na chawva na business nih an hruai tawnmi kha an hruai tawntu hna nangmah hruaimi na simi kha kaltak law cu kha vialte kha va zuar hna law keimah hong ka zul. Keimah nih kan hruai lai. Kan hnu rak ka zul. Matthai dal 24 chung zongah zulh a ka duhmi nih cun anmah le mah an hlaw lai i an vailam tung in put lai keimah nan ka zulh lai tiah a ti. Mah duhnak poah kal ti lo nan ka zulh lai. Samsa pa zong nih hong ka hruai Jesuh Khrih nih hong ka zul tiah a kan timi kan si. Nang khuazei ka lam dah na nunnak na zulh? Zei nih dah na nunnak a hruai tawn? Pathian biaknak, Pathian thangṭhatnak, a biachim ngaihnak, amah kong ceihnak ah maw na nunnak he kal deuh? Asiloah na business ah dah? Na hawikom sin nuamhnak ah dah? Na thinlung nih a nuam na timi hmunhma nih dah na nunnak a hruai? 36nak rumnak nakin na nawlbia zulh kha hong ka duhter deuh tiah ti. Hika zawn hi ka duhter deuh tiah Lai Baibal ca nih a kan lehpiakmi hi Mirang biafang cu incline my heart ka thinlung hi suingun chawva hi vawleicung nuamhnak nih a uk sual nak hnga lo tlaih sual nak hnga lo cuka lei ah ai mer sual nak hnga lo cuka lei ah a tluk sual nak hnga lo ka thinlung hi nangmah nangmah le na bia kha duhter tuah. Ka thinlung nih hin hmun dangdang ah a ka pialpi sual nak hnga lo nangmah le na biatak chungah hin hong ka luhter tuah. Jesuh Khrih nih bawi pahnih sal nan ṭuan kho lo tiah a timi kha si. Chawva maw amah dah? Chawva hi a ṭhawng tuk ve ti a fiang. Cucaah rumnak nakin cu rumnak nih a nunnak a tlaih cangmi zong Bawipa nih a rem ti si ahcun James dal nga chung kan chim lai. Nithum ni zan ah mirum hna sin i Pathian chiatserhnak silsila rum a duh tukmi hna, rum a duh tuk cangmi hna thinlung cu Phaisa nih a tlaih cangmi hna thinlung cu zeihmanh a chung a lut kho ti lo. Cu tluk i a ṭhawng vemi a cang. Cu ruangah Jesuh Khrih nih bawi pahnih ti a timi ah khan amah kha bawi pakhat ah ai chia i bawi pakhat deuh cu a si rumnak, rum duhnak chaw le va. Chaw le va nih a theih cangmi nun cu zeidah a si? Lih zong a chim. Zei mithah zong a ngamh, mileirawi zong a ngamh. Chaw le va nih a nunnak theih cang ca. A ṭha pah lo hi aw, na chimmi a si lomi zong na chim hi aw, ti a hngal ṭualmal ko na buin chawva hmuh ding nih khan a thinlung a uk dih cang ca. Lihchim, mihlen, mileirawi, a si lomi zong a si ti chim. A simi zong si lo ti chim kha fawi te an hmurka in a chuah lengmang nak kha a si. Cucaah cu thinlung cu Bawipa nih a kan kilven piak a hau. Jeremiah 17:9 chungah zeitindah a kan cawnpiak kha? Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. A zer tukmi lungthin si. Kei cu ka lung thiang ti hi kan ti tawn. Ka lung a thiang tiah kan ti, a hmaan zong hmaannak tampi um ko lai nain Jeremiah nih cun a thiang nai sai lo a kan ti. A zer tuk kha a kan ti. Jeremiah lawng si lo. Phungthluk bia 4:23 chung zongah na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a pute tiah. Jesuh Khrih zong nih Luka thawngṭha hlei kha 34 nak ah oh, sorry, Marka 7:21 in 22 nak ah cu leng i a hung chuakmi vialte hnahchuahnak, bia ṭhalo, mi volhpamhnak kha vialte kha khuazei kan dah a ra ti si ahcun nan lungthin chung na ra tiah a ti. Farasi mi le cawnpiaktu dang nih hin a lenglei hi an focus ngai. Thiang tein rawh ei lai, amah Moses, amah pipu hna phung tein kut ṭawl te hna, ei phun te hna, ei lo phun te hna, kha bantuk kha biapi ngai an chiah lio Jesuh Khrih nih cun si lo a ti. Nan lungthin kha, nan lungthin kha tiah a ti. Tu zongah kan miphun chung i cawnpiaknak kan doh cemmi cu a si, zukhmawm kong a si. Zukhmawm hi kan ka kan hmur nih a din eimi. Cu lila zong cu chunglei in rak ra hmasatmi si ko e, sihmanhsehlaw kha zukhmawm kha biatak tuk in kan doh tikah khin cu nak hi ṭih a nung deuhmi porhlawtnak te hna, ruamkainak te hna, mi zeirellonak te hna, ziarzar te hna, khi pawl hna lungthin put khi ka Bawipa nih a fih deuhmi si cu. Cu ruangah zuding sa ei tiah kan timi, kunya kuva akhai tiah kan timi rumro khi kan focus tuk sual, biapi kan chiah sual sin cu nak biapi deuh simi lungthin kha kan nganh sual ti ka phang. Kanmah zong nih kan lungthin kha i hmu kho ti loin mi hmurka lawng kan hmuh lai i an kaa senmi lawng kan hmuh lai i cu lawng kha misual phun i kan ruah hna i kanmah kan lungthin, kan ziar ning, nawl kan ngaih lo ning, kan hak a kauh ning, mi zei kan rel lo ning, kan lung a puam ning ti hna kha Jesuh Khrih nih chunglei nan thinlung hi dakaw, the heart is idol factory tiah an ti. Kan lungthin hi siasal vialte a chuahtu sehzung pakhat dakaw si su. Sehzung si. Cu na lungthin cu ṭha tein kilveng. Jeremiah nih a ziar tuk tiah a timi. Cu ruangah Bawipa, ka lungthin hi rumnak nih a uk sual nakhnga lo ka lungthin hi nangmah nih ka kilven piak tuah. Ka lungthin nih hin nangmah an duh nakhnga nangmah nih cule cun ka hruai tuah ti kha hika zawn i a thlacamnak si. 37nak ah ka ṭihmi, sorry, santlai lo thil kha biapi ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Santlai lo thil kha biapi ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Hika zawn ah hin mit kong a langhter lomi lo i ka zawn hin Mirang caan ka van ṭial piak hna i turn my eyes from looking at worthless thing tiah ti. Ka mit nih hin thil huaha lo, zeihmanh sullam a ngei lomi, zeihmanh ṭhathnemnak a hnga lo ka mit zong hi nangmah le kamah ka mer piak ti ka chim duhmi su. Luka dal Luka dal 11nak 34nak chungah khan nan mit nan mit cu nan pum caah meiinn bantuk a si. Nan mit a fian tikah nan pum cu ceunak in a khat. Sihmanhsehlaw nan mit a ṭhat lo tikah nan pum cu a dihlak in muihnak chungah um tiah a ti. Mit hi kan pum mei, the eyes is the lamp of your body. Na mit cu na pum ca i meiinn bantuk a si, ceunak. Cheukhat cun na mit hi na thlarau thlalangawng a si tiah an ti. Na mit nih a zohmi kha na thinlung ah a kuat i cu na thinlung nih a kuatmi nih khan na nunnak a mawngh ko. Ca ka mit zong hi Bawipa nangmah ka kilven piak ti hi a biapi tuk. A hlei in tu kan chan ko mino pawl. Nan min cu ka chim lai lo. Camp te ka tuahnak ah khoi nan phone ka pe tuah u tiah ka ti tawn hna i an phone i an na cu caan ka zoh piak tawn hna i nikhat ah suimilam pahlei thum te hna ko phone ah an cu zei pawl dah an cem hnga ti a tangah category ka zoh piak hna tikah TikTok hei ti te hna Instagram hei ti te hna na mit kha santlai lomi zohnak dawk nai sian tuk cu cu nih cun dakaw na thinlung ah rian ṭuan le stress e depression e na timi vialte kha na zohmi si na rami si na zohmi na rami si pa le hna nan phone in nan computer in a herh lomi nan zoh tuk cu a si lo si lo a kan ruahter cu khan kan sualnak a kan hruai cu na mit nih a hmuh cangmi hmuh lo khawh si ti lo ka ti cang kha kan hngawng cungah hin kua pathum Bawipa nih a kan pek mit hnar hna a kan pek kan hnar cu kan thawdawpnak kan nunnak si kan ka kan einak si kan chimmi si fawn cu lak hmanh ahcun ti na mit nih na mit hi na pum caah mei inn a si na mit nih na zohmi na, na mit hi a ngandammi si maw hi mit taktak hi mit chia ṭha ti kha chim duhmi si lo na zoh duhmi kha chim duhmi si cu lawng si lo phungthluk bia chung zongah porhlawtnak mit ti a timi khi a si cu bantuk mit aumi kha kan chim duhmi si na mit nih zeidah a zoh duh Khuazei ah dah na mit hi caan na pek bik? Mi tlamtlin lonak lawng te zoh huam mi sual maw na mit hi? Mi soisel ding lawng te zoh huam mi sual maw? Mi thangchiatnak lawng te kawl mi mit a si sual maw? Ai porhlawmi mit a si maw? A herh huaha lomi zohnak ah caan na pe tuk maw na mit nih? Cucaah santlai lomi thil kha biapi ka rel sual nakhnga lo santlai lomi thil pawl kha ka zoh lengmang sual nakhnga lo ka mit hi Bawipa nangmah nih ka kilven piak. Isaiah chungah Isaiah 50 le Isaiah 5 hme pakulnak chungah nan lo cang thil ṭha cu thil ṭhalo nan ti i thil ṭhalo cu thil ṭha nan ti. Kan min nih dakaw thil ṭha kha thil ṭhalo ah hmuh cang cu. Thil ṭhalo kha thil ṭha ruah, thil ṭha kha thil ṭhalo ah ruah. Zoh dingmi thil kan zoh duh ti lo. Moses nih thesaram cari dar rul a tar i zoh ko dingmi a zoh duh lomi tam tuk kha. Ca an, an, an lu nan hngawng an tlaih hna le an zohter chih hna bantuk kha. Zoh dingmi thil zoh dingmi thil tu kan min zoh duh ti lo cu. Zoh lo dingmi thil tu he tiah kan min in zoh huam. San a tlai lomi thil. Na nunnak ah pakhat hmanh ṭhathnemnak an pe lomi thil. Ṭhathnemnak lo cu chim hlah. Hi ka cun san tlai lo tiah timi a biahram ka zoh tikah evil, thil ṭhalo zong kha chim duhmi si. Santlai lo sawhmi lawng si lo. Thil ṭhalo ah an luhpitu thil kha chim duhmi si. Cu bantuk thil cu biapi ah ka mit nih a ruah sual nakhnga lo, ka zoh duhmi, ka thinlung nih a pekmi a si sual nakhnga lo, Bawipa nangmah nih ka mit zong hi hong ka kilven piak. Cucaah Samsa pa lungput hi duh a nung tuk. Hong ka cawnpiak, na biatak hong ka cawnpiak. Fiannak hong ka pe. Cu chungah hong ka hruai. Ka lungthin nih hin rumnak le thil dangdang a duh sual nakhnga lo. Cu nih ka thinlung uk sual nakhnga lo. Na biatak tu nih ka lungthin hi uk seh. Ka thinlung dihlak Bawipa nangmah hin dawn cu ka thinlung hi kilven piak. Ka mit zong nih hin santlai lo a zoh duh tuk lengmang sual nakhnga lo. Nangmah nih ka kilven piak. Tuchan ko ah hin kan mit kong ah hin kan biapi. Kan mit ko ah hin ka tuchan ko ah hin kan mit kong ah hin biatak tein kan ralrin hau. Te ruangah kan hmuhmi thil nih tam tuk lamping ah a kan hruaimi kan tam tuk. Kan mino te hna zong. Van peh deuh ahcun phone zong hi si khawh chungin tuan pa cheukhat nan ka chimhmi kai lunghmuih ngaimi cu high school in kai ca kan pek hna hau ko sihmanhsehlaw an law le cang kan apu kan ti hna i zan i in zingka thawh lawnglawng ah kan pek hna tiah an ti hna le cucu a ṭha tuk mi si tiah cheukhat cu nan nan chut kho hna lo nan chut duh hna lo zong ai tel chut khawh lo zong ai tel kha tak an phone hin it siang lei tuanvo ngeitu he kan i ton tik zongah kan chimhmi cu nan fale tampi siang an phak le cang kan ngu ti si te. Zinglei 4 tiang hna phone an tawng, 5 tiang hna phone an tawng. 6 ah an tho siang an kai. An mit nih zeitluk in dah lam a pialpi hna. An hmuhmi, an ngeihmi, an zohmi, an thil hruk ei siseh, an hlasak siseh khi an mit kha dakaw atu hi lam Luka hlei khat nih a chim bantuk khan an pum caah thlalong awng an pum caah ceunak a si bantuk kha an mit nih hmuhmi kha thil ṭhalo lawng te si tikah kha an mit kha a muihter cang caah khan an pum zong zapi te mui dih cu. An mit nih khan zoh ding mi zoh ti lo cu. Kan mit nih zoh ding mi zoh ti lo cu. Cu ruangah kan mit zong hi thil ṭhalo zohnak ah a tui tuk sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih ka kilven piak ti kha kan samsa pa nih a halmi a si. Bawipa sinah a halmi hi chaw le va hal bak lo hi. Sui le ngun ba hal bak lo hi. A biatak a biatak chungah na biatak chungah biatak ka cawnpiak, ka fianter, ka hruai. Cun biatak nih ka thinlung uk seh, ka mit kilveng seh ti kha. Cucaah Samsa pa nih ai fian tukmi cu a donghnak taktak ahcun Pathian lawnglawng hi amah Pathian lawnglawng hi biatak chungah a kan cawnpiak khotu, a kan hruai khotu, a kan fianter khotu a si ti hi ai fian caah cucu a chimmi si. Pahnihnak ah Samsa pa thlacamnak hi a donghnak te kha zoh lengmang law a donghnak te kha zeitik hmanh ah amah miakmainak caah a si bal lo. Pathian sunparnak caah thla cam peng. Pathian nih sunparnak a conak hnga caah thla cam peng. Zoh law 28 nang 40 nak kha 38 nang 40 nak sorry. Nangmah an ṭihtu hna sinah na biakamnak na tuahmi cu na sal keimah cung zongah hin tlinter ko. Ka ṭihmi thangchiatnak khan ka kham ko, zeitluk in dah na nawlbia cu a ṭhat. Nangmah cu na din caah na nawlbia cu zulh kha ka duh hna. Ka cungah ṭhatnak tuah kho. Bawipa auh dan hi kan hnu zong ka chim cang bantuk khan Samsa pa nih ai hmuh ning hi Bawipa kha siangpahrang bantuk a hmuh i anih kha a sal bantukin ai hmuh. Cun ka nih Bawipa auh ning ah hin tu cawnnak zong kan hman lengmang mi Elohim kha si loin Yahweh kha hmanmi si. Cu Yahweh Bible ca nih Yahweh timi a hman tik poah ah capital L O R D a hman tik poah ah Lai Bible ca nih B Bawipa timi a nganmi a kan lehpiak tik poah ah khin khikhi Pathian le Israel miphun hna an i pehtlaihnak covenantal names pehtlaihnak min i kawhnak si. Pathian he pehtlaihnak a nei lomi nih kha min khan auh khawh si lo. Bawipa nih amah le mah ai langhternak Moses hmangin. Cucaah cu Pathian he pehtlaihnak kan an neihmi kha a bawi a si i anih kha sal dirhmun a simi kha Bawipa ka cungah hin ṭhatnak tuah ko, thangchiatnak ka ṭihmi hi ka luatter ko. Thlacamnak hi lungthiang tein Bawipa sinah a herhmi te a chim. Hin in Salm nih hin thlacam zeitindah thla ka cam lai timi hi fiang deuhdeuh in hngalh na duh si ahcun Salm hi tampi in rel tuah hmanh. Salm hi thlacamnak a si. Hla zong a si. Salm sa pa nih hin Bawipa sin a cam tikah hin Bawipa hi a thinlung vialte hmu dihtu le a herhmi te a herh caan te ah cu chungin a chanhchuah khotu a sinak kha lungthiang tein ngakchia nih nulepa an sinah an lungthin ummi te a dih um ek kan chimh bantuk te khin a chim lengmang mi pa a si. Nang te thla na cam tikah cun Bawipa na chim kho bal maw? Bawipa kha na zah sual maw? Bawipa sin ai phuhrung sual maw? I phuhrung hlah. Zah fawn hlah. Minung sin tuah ding kan chim ngam lomi tampi um ko lai. Pastor sin zongah na kan chim ngam lomi tampi um lai. A phung si. Minung le minung i chimh thlu phung si bal lo. A hmaan. Sihmanhsehlaw Bawipa sin tu ahcun chim dih ko. Na thinlung na temtuarmi, sualnak na tei khawh lomi, na tei khawh lomi. Hika zawn zongah thangchiatnak, thangchiatnak ka ṭih tukmi thangchiatnak khan ka khamh law zeitluk dah na nawlbia cu ṭhat. Cu nangmah he ai pehtlaimi kan sinak ah nangmah he pehtlaihnak biakamnak a nei cangmi dirhmun in Bawipa na nawlbia cungah nang cu zumhtlakmi Pathian na si caah ka Bawipa dirhmun in cu chung cun luatnak hung ka pe ko, ka khamh ko tiah lungthiang tein pahnihnak ah a halmi a si. Nunnak rak ka pe. 37 i binak ah timi cu ka cungah ṭhatnak tuah ko silosile ka cungah hin nunnak taktak hong ka pe ko. Hi ṭhatnak te an lehpiakmi nunnak ti zong a leh khawh a si. Give me life. Na bia ning tein, na biakam bantuk tein ka Bawipa dirhmun na sal dirhmun in na ka kamhmi kha ka pa ka cungah hin tlinter hram ko la. Cu nih cun a ti nangmah kha mipi nih mizapi nih an ṭih nakhnga tiah ti cu. Ka nangmah an ṭihtu hna sinah tiah timi te he tompal te a kan lehpiak ning a vei deuh rua tiah ka ruah. So that you may be feared tiah ti. Cuti ka cung i na tuah tikah cun aw a bawipa nih a kilven hi te a zohkhenh hi te a thlacam a ngeih piak hi te ti kha an hngalh lai i cu nih cun nangmah ṭihzia kha a thiamter hna lai ti kha donghnak si. So that you may be feared an in ṭihzah lai. Samsa pa thlacamnak si. Pathian kha a bia cawnpiak ding le fianter ding in a hal. A temtuarnak chungin luatnak dingah a hal natin cu lila zong cu a donghnak ah amah luatnak sawh ta lawng si sahla cu luatnak a hmuhnak thawngin cu nunnak a hmuhnak thawngin a nihsawhtu hna nih a hremtu hna nih a thangchiattu hna nih Bawipa sunparnak an hmuhnak hnga ding caah khan Bawipa sinah a halmi ka si. Donghnak bik ah hiti chim ka duh. Kannih Biakam Thar zumtu hna mi thluachuak tuk kan sinak cu Salm sapa thla a cammi hi kannih ca cun a taktak ah a cang cangmi si. Zeiruangah Jesuh Khrih nih ka kal lai i ka kal hi nan caah ṭha deuh tiah a ti cu. Tuah hmanh ulaw Jesuh Khrih pumsa bakin a a zultu hna sin a ton len lio ah khan an vai nuam tuk lai va si ko. Pathian fapa bak taksa in an lak a ton tikah an hna a hei ngam lai ning. An herhmi vialte Bawipa nih tlamtling khitkhet in a chiah dih hna tikah zeitluk in dek an hna a ngamh hna lai Bawipa nih. Cu ruang cun ko thih le cangka zong cun he catiah an i dup dih kha aw an i thup dih kha inn leng hmanh chuak ngam lo kha. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a timi hna cu keimah ka kal hi nan ca ṭha deuh chinchin e tiah a ti. Zeiruangah ka pa sinin kan halpiak dingmi hna bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai. Atu cu cu Jesuh Khrih zong kha a chungah Thiang Thlarau a khatmi pa si i Thiang Thlarau nih khan thase ramcar chungah hruai in khuachia pa nih tukforh dingah ni 40 chung rawl ul dingah Thlarau nih a hruai ti tikah khan Thiang Thlarau nih a khat vemi pa si. Jesuh Khrih kha Thiang Thlarau nih umpimi pa si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih lawng pek rih a si caah khan atu lio cun Thiang Thlarau hi nan nan sinah a um ti keimah hmangin nan sinah with you ten kan kal ta hna te kan Thiang Thlarau nan chungah pek si lai ti ti cu in you ca biakam hlun zumtu hna cu Thiang Thlarau nih a umpi hna Thiang Thlarau khan lakah a cawlcang hruaitu kha zeimawzat a pek tawn hna chuahtak tawn hna sihmanhsehlaw biakam thar a hleikhun in hi New Testament kan timi Biakam Thar Bawipa nih Khrih thisen a kan tuahpiakmi a sunlawinak cu Biakam Hlun i an lakah a rak cawlcang i lakpiak lengmang a simi kha a hnu ahcun Joel pahnih chungah Joel nih a rak chim cia bantukin ni hmanung bik nih cun ka thlarau hi miphun kip sinah ka toih dih lai tiah timi kha Biakam Hlun chung i profet lawng pekmi, tlangbawi lawng pek tawnmi, siangpahrang lawng pek tawnmi kha Biakam Thar zumtu hna sinah cun ngakchia in upa tiang tlangbawi pek, pek lo pek, pastor pek, mipi pek nan zapi tein nan dihlak cungah kan toih hna lai tiah kan timi a si. Cu kan zapi tein pek dih kan si. Cu Thiang Thlarau biatak cu ti Jesuh Khrih nih a rat tikah zeitindah an tuahpiak hna lai tiah ti. Pakhatnak, Johan thawngṭha ngan 14 a hme 26 nak ah a timi cu sihmanhsehlaw ka pa nih ka min a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai tiah ti Bawipa in sunparnak co ko seh. Cawnpiaktu dingah. Hika zawn Jesuh Khrih nih a kamhmi hna cu pakhatnak ah a zultu khan si. An sin um chungah khan Jesuh Khrih nih tampi chim ding kan nei rih ko hna ti nan fian cawk lai lo caah hin tiah ti tawn kha. A cin zong nan cin kan cawk hna lai lo tiah ti. Sihmanhsehlaw bawmtu Thiang Thlarau kan ka pa sin kan mi kan thlah hna tikah cun an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai tiah ti cu te. Bawipa sunparnak co ko seh. An cawnpiak hna pinah hin dakaw an fianter hna lai tiah ti cu. Cu dakaw kamhmi le pekmi kan si cang cu. Cucaah biatak a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau. Pahnihnak ah Korin cakuat pakhatnak pahnih hleilinak ah sihmanhsehlaw thlarau a ngei lomi nih cun Pathian thlarau sin a rami laksawng cu an hmu kho lo. Fiang in an hngal kho ngaingai hna lo. Laksawng a sunning kha thlarau lei lawng in hngalh khawh a si caah annih caah cun pakpalawng men a si ko. Thlarau lei lawng in hngalh khawh, spiritually discern, thlarau a ngeimi lawnglawng nih hngalh khawh miphun a si tiah a ti. Thlarau thil cu ruangah Korin kuat kha a ngan pahnih pathum chung kan rel si ahcun hi Khrih le a vailamtah kong thawngṭha ka chimmi hi Greek mi hna caah cun hruhnak biafang a si. Judah miphun hna caah cun tluknak lung bantuk a si tiah. Zeiruangah Greek mi pawl cu anmah caah cun hruhnak a si. Greek mi caah zeitik hmanh ah a ṭhawngmi pa a sung bal lo. Jesuh Khrih bantuk a ṭhawngmi pa kha vailam ah zohchian thah a tong bal lo. Cucaah hi Pathian zeizong vialte sertu pa dawkaw si cu tiah a hon ti tikah ram zeizatdah tei tiah an hon hal lai i tei hlah e ani a tei ning cu phundang tein si vawlei a tei ning cu vailam cung i thihnak khan mualphonak a thihnak khan si tiah an chimh hna tikah annih cah cun hruhnak si. Zeiruangah annih cun ṭhawnnak phun a ruatmi a si. Cu lio ah Judah miphun pawl ca tluknak a si hoi tiah ti. Jesuh Khrih zong vawlei um lio zeidah an hal peng kha hmelchunhnak ṭhawnnak kan tuahpiak tuah tiah kan hal peng cu. An uar tuk. Kan in zumh khawh taktak nakhnga ṭhawnnak hong kan tuahpiak tuah. Miracles a phunphun hong kan tuahpiak tuah tiah an hal peng. Ta Jesuh Khrih nih mi zeimaw le bang cu nan lung a hak tuk le kan tuahpiak hna lai lo tiah a ti. Jonah sin Jonah hmelchunhnak lawng kha pek nan si lai. Ni thum hnu i thihnak thawh ṭhannak ding kong kha chim a chim duhmi si. Judah miphun nih an kawl peng ve mi zeidah a si? Anih pa nih khin cu bantukin mi damter khawh, khuachia khuavang a ṭhawl khawh, cu thil kha thil a tuah khawh timi ṭhawnnak rumro a kawl ve mi si cu. Cu bantuk pawl caah cun Khrih le a vailamtah hi tluknak a si. An caah sullam ngei lomi lo. A der tukmi Pathian a lo. Cu ruangah cu bantuk thlarau thil cu thlarau lei lawng hngalh khawhmi a si caah cu thiang thlarau a ngeimi lawnglawng nih fian khawhmi a si. Cu lawng si lo, biatak chungah an hruai hna lai tiah ti fawn. Tuan ka chimmi kha Bawipa na biatak chungah ka hruai tuah tiah Salm siapa nih a cammi kha Jesuh Khrih nih thiang thlarau a kan kamh tikah cun cu thiang thlarau nih cun biatak chungah an hruai hna lai. Johan thawngṭha 16 13 hlei nak ah asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Bawipa sunparnak co ko seh. Biatak chungah a kan luhpi lai. Cu thiang thlarau nih biatak chungah a kan luhpi lai. Cu thiang thlarau nih cun cu biatak chungah a kan luhpi tiah a timi cu zeidah a si? Jesuh Khrih nih cu thiang thlarau a rat tikah cun keimah nawl pe ma si ko cu tiah amah duh paoh a chim lai lo ve tiah a ti. Keimah kha an hmuhsakter lai tiah a ti. Keimah khan hmuhter hna lai. Keimah kha sunparnak a ka pek lai tiah a ti. Ca Thiang Thlarau nih biatak chungah kan luhpi tikah hin Jesuh Khrih duhsa tein a muisam keng na kan ser. Cu lawng maw si hlah, kan lungthin zong Thiang Thlarau nih dah tuah? Johan thawngṭha 16 pariat 11nak ah cu Thlarau a rat tikah zeidah tuah lai? Mi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding ti an ruah ning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruah ning in an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai tiah a ti. Sual hi zeidah a si ti kha kan lungthin ah fiannak kan pek. Cu thlarau si. Ca zeitik thlarau nih misual lung a thlen ka hngal lo, Bible nih Khrih kong a chimh tiah hla kan sakmi kha zeitik ah dah thlarau nih misual lung a thlen kan hngal lo. Sihmanhsehlaw cu hlan na nunnak hi a zei poi lo na ruah tawnmi thil kha sual dakaw si hi ei tiah fiannak na hon neih tikah khan cu Thiang Thlarau rianṭuannak si. Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin sual hi sual si tiah theih khawh si lo. Fian khawh si lo. Thiang Thlarau nih nunnak ah rian a ṭuan taktakmi lawng hi sual ngaihchihnak ah luhpi khawh kan si. A donghnak bik ah cu Thlarau nih cun nunnak an pek hna lai. Nunnak. Johan thawngṭha paruk 63. Johan thawngṭha dal ruk 63 nak ah nunnak petu cu Pathian thlarau a si. Minung ṭhawnnak hi cu zeihmanh a ṭhahnem lo. Nannih kan chimhmi hna bia hi thlarau le nunnak cu an si. Cu lawng si lo, Korin kuat hnih pathum paruknak ah biakam thar rian a kan ṭuanter khotu cu cu Pathian cu a si. Cu biakam thar chung i a ummi cu ṭialmi nawlbia kha si loin thlarau tu a si. Ṭialmi nawlbia nih cun thihnak kha a chuahpi, sihmanhsehlaw thlarau nih cun nunnak kha a chuahpi. Bawipa in sunparnak co ko seh. Nunnak duhdim chungah a kan luhpi taktaktu le a thimi kan thlarau nunnak a pe khotu cu cu Thiang Thlarau rianṭuannak lawng cu si. Cucaah nihin ni ah zumtu hna kan nih kan thlacamnak cu cu si ve awk si ko. Bawmtu Thiang Thlarau, biatak chungah ka luhpi tuah. Biatak ka cawnpiak. Biatak fiannak ka pe. Biatak chungah ka nunter. Na biatak ah hin kai lawmhnak bik siseh. Thil dangdang si hlah seh. Ka lungthin hi nangmah nih kilveng. Nikhat hnu nikhat in Khrih muisam ka lawh chin lengmang nakhnga nangmah nih ka hruai. Na chungah dawh ka pek cangmi na si kha. Pek cangmi ka si kha. Cu nak sunglawi zeihmanh um lo. Na tei khawh lomi vialte teinak an pe khotu a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau na nei. Thiang Thlarau na nei. Sihmanhsehlaw a fiang ko mi cu cu ni cu nihin ni tiang na nunnak zei ai hlei tung lo si si ahcun Cu na neih rih lo ruang a si men lai. Na thlarau a thih rih caah a si men lai. Na fian taktak lo caah a si men. Cucaah zeidah na hal khawh ve? Bawipa sinah sual ngaihthiamnak in amah thiang thlarau cu hal tuah. Jesuh Khrih nih hi tluk in nan ṭhalo ko na tiin nan fale hmanh nih nga nan hal hna tikah rul an pek hna lo bantukin vancung khua i ummi nan pa chinchin cun thlarau a halmi cu pe lo in tlung dah um hna lai tiah a ti. Na nunnak ah thlarau a tingco rih lomi nai ruah si cun thlarau ca hal tuah. Nupi na pasal na fale thlarau an ting rih rua lo ti na ruah si cun thlarau ca Bawipa sinah hal tuah. Nifatin te biatak chungah an luhpi nakhnga na duhnak vialte, na khuaruahnak vialte, na mit, na hna vialte Thiang Thlarau nih an kilven piak i biatak chungah an luhpi Khrih muisam lo chin lengmang dingin an ṭhithruai nakhnga cu biatak chungah an luhpi nakhnga cu biatak nih cun luatnak an pek i cu biatak chungah cun luatmi na si khawh nakhnga nifatin te cu Thiang Thlarau cu bawmh hal tuah. Kan zapi ten pek dih kan si. Na ta hme hlei lo, ka ta a ngan hlei lo. Kan senior pastor pa thlarau he a ngan hlei hrimhrim lo. Na thlarau a hme hlei hrimhrim lo. Kan zapi ten ruang ten pek dihmi kan si. Cucaah cu thlarau sian cun thla cam tuah. Pathian bia an cawnpiak lai. An fianter lai. Biatak chungah an hruai lai. Sual he zeidah si ti an hngalhter lai. Nunnak duhdim an pek lai. So, ni kan hrawm khomi thawngṭha seh law kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi tein kan ti hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun ah amah thangṭhat dingin a mithiang hna pumhnak ah rak chuakmi vialte hna nan dihlak cungah siseh, a ruang tampi ruangah hika zawn hmunhma ra kho loin online i Pathian bia ai hrawmmi vialte hna nan dihlak cungah siseh, CBC Khrihfabu chungtel ngakchia bik in upa bik nan dihlak cungah siseh, a hmun zungzalmi Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim fimchimh lamhruai umpinak cu atu le zungzal in nan cungah hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa sunparnak co ko seh. Hnu lei ah coffee um lai.